Nobo nobo na Aruba e delicioso, original Dutch Pancakes di Willem Dutch Pancakes na Aruac Garden. Willem Dutch Ya pa shetor y mei di mainta bo por dal bo breakfast, sigui despues pa bo lunch of dinner. Na Willem's Dutch Pancakes bo por saborea poffertjes, sandwich di bo gusto, compaña cu e home roasted coffee, anto n'e prijsnan conviniente y cu e sabor, hmm, ke hubo! Haci awe e dia pa bo bishita Willem's Dutch Pancakes. Ubicá na Aroa Garden na Palm Beach y asina bo ta descubrí e originalidad den nan dulzura. E-Post, e servicio di online shopping miho cu tin na Aruba. Cu E-Post, happiness comes in packages. Laga mi splica bo dicon. Cu E-Post, bo lo tin bo adres na Miami. G-Shop y bo carga lo yega te aki. Bo por trek, trek y paga tur cos online. Tur esaki, saki, hayando bo fun miles. Consolida, spaar y e prijs ta hopi bon. Delivery ta gratis y servicio ta campeon. Tower, bon tardi, Fast Express. Fast Express, Beatrix, go ahead. Fast Express, we're about two five miles northwest of the field. We have the field in sight. We would like to request a low approach followed by a full stop landing. Fast Express, proceed as requested. QNH 1013, ATIS Bravo. 1013, we have Bravo and we'll proceed as requested. Thank you. Fast Express, on behalf of Beatrix Tower, congratulations on your first local cargo flight. Taxi via Foxtrot, contact apron 1216 and welcome to Aruba. Tres, tres, kuater, awor nos ta bai saka e Multi-X. I a sali X dos. Introduciendo e wega nobo di Lucky Tres. Hungando e cu Multi-X, bo por multiplica bo premio te cu cinco biaha. Hunga Lucky Tres y agrega Multi-X na bo ticket. Multiplica bo premio y gana mas cu Multi-X. Bishita bo revendedor of Lotto Online. Cumpra bo Lucky Tres, agrega Multi-X y multiplica bo premio. Bo ta trahando bo kas i bo ke protehá bo invershon i materialnan di konstrukshon? Bo a kuminsá bo negoshi i bo mester di un lugar temporario pa warda bo inventario? Bo a bende òf hür bo kas i bo no sa na unda pa warda bo pertenensianan mas? Pa tur proyekto kaminda bo mester warda bo merkansia, Atco t'ei pa yuda bo. Nos tin kònteiner na 20 òf 40 pia. Warda bo materialnan serka nos òf nos ta trese e kònteiner pa bo. Atco Container Rentals. Un pizza ta mas dushi si e mansa ta traha na man, si e saus ta un receta autentico y si e pizza tin e toppings di mas fresco. Y si bo por come e pizza riba e beach mas bunita di Aruba? Mmm. Nobo nobo na Surfside Beach Bar. Pizza traha den forno di palo pa solamente dies dollar. Pa disfruta ban di lamá, pa lunch of dinner. Bai na surfsidearuba dot com. Ultimate Landscaping, bo lugar di mata na San Nicolas tin un coleccion limita di orquidea. Busca esun di bo tanten cu tin. Abo cu ta dedica pa wak flornan bunita, atractivo y llamativo di orquidea, bo direccion ta Nijhofstraat 12. Ta un bunch limita so tin, probecha! Mas trempan bo yega, miho den tur sentido di palabra den Nijhofstraat 12 San Nicolas. Pasa piki bo orquidea na Ultimate Landscaping, e lugá di mata na San Nicolas. Situa na Cumaná 20 y tambe na Bernastraat 267. Nos ta pa atende bo di ocho ora y mei te cu seis ora y mei di djaluna pa djasabra. Tin credit cu time frame di tres pa 24 luna. Yama nos na 587 6926 of 748 78 80. Your comfort is our vision. Bo ke biba gratis ku Digicel pa un aña? Skucha bon, Digicel ta bai yuda bo pa un aña ku bo gastunan mensual, di manera ku bo por biba ku ménos preokupashon i mas libertat. Tambe tin dos pasashi di Copa Airlines pa e destinashon ku bo ta deseá. Pa gana, paga bo resibo di postpago na tempu, rekargá bo telefon òf aktivá un Digicel Prime Bundle. No lubidá, Shake to Win pa asina bo risibí ticketnan adishonal pa gana e premio mayó. Digicel, e Pasko aki huntu! Mas mihó. Pakiko warda? Dianan di fiesta ta serka i kada minüt ta konta. Pre-apliká den ménos di un minüt i logra tur bo metanan pa dianan di fiesta ku Last Minute Loans di CMB. Manda nos un mensahe via iAmigo i nos lo regla un sita di biaha pa asina bo keda kla ku bo préstamo personal den tempo rèkòrt. Shòp, drecha kas, kompartí i selebrá. Chat ku nos i apliká awe mes na iamigo dot com slash last minute. No warda ni un minuut i selebrá manera ku bo kier ku Last Minute Loans di CMB. Multiplica bo ganashi, multiplica. Multiplica bo ganashi cu Multi-X. E wega adishonal nobo di Lotto! Multi-X ta duna bo e oportunidat pa multipliká bo ganashi te ku sinku biaha. Kumpra bo Lucky tres, kis tres sifra di sero te ku nuebe, mas e suma ku bo lo bèt, agregá bo Multi-X ku bo kompra di Lucky tres i kla bo ta! Gana ku Lucky tres i multipliká bo ganashi dòbel, tripel, te ku sinku biaha. Match Lucky tres i si un bala FP sali, E ora bo ta gana 500 florin i bo ta den wega atrobe. Mas chèns pa gana i multipliká bo ganashi ku Lucky 3 i Multi-X. Multipliká bo ganashi ku Multi-X. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awaseru via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos ku Taco Bell a team up Polaga! Union ta hasi nos grandi i e ta satisfasé nos taste buds di mas. Eksperensiá e dimenshon nobo di sabor. Doritos huntu ku Taco Bell ta presentá Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yená ku shredded chicken òf beef, sour cream, nacho cheese i Doritos. Ai ai ai! Check bo combo òf bo box awe mes i Eksperensiá e union perfekto, optenibel pa tempu limitá na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz i Oranjestad. Taco Bell, live mas. Pay.away, Pay.away, yeah. Hasi bo bida fácil ku Pay.away. Pay.away, Pay.away, yeah. Kumpra, paga dirèkt for di bo app ku Pay.away. Scan i paga sin kontak, dirèkt. Kumpra i paga ku bo selular via app. Kumpra kuminda, paña, kumpra karchi. Paga resibo ku e app ta fásil. Pay.away, Pay.away, yeah. Hasi bo bida fásil ku Pay.away. E manera mas fásil pa paga. Tur banko i tur number. Wendy's ke gradisí tur su klientenan ku ta fiel na Wendy's. Nos ta deseá boso un temporada di fin di aña yená ku hopi salud, amor, bendishon, alegria i pas. Danki pa bo loyalty. Nos ta loyal. Gosa hopi kompartí ku Wendy's. Nos ta loyal. Henter famia durante dianan di fiesta. Nos ta loyal. Gosa ku binti 22 nos ta ku Wendy's. Un saludo navideño di tur empleado di Wendy's. Wendy's, different inside and out. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Wow! Wak e burger delicioso aki, yená cu melted cheese, mushrooms y bacon! Wendy's Bacon Mushroom Melt! Pa un tempo limita. Lora mi ta lora pasa wami. Bacon. Laga nos traha pa bo fresco. Bacon mushroom melt. Laga keshi drip, drip, drip. Hui! Bacon mushroom melt. Yena cu keshi cu mushroom y bacon bo sa cu Wendy's tinele. Pasa busca bo Wendy's bacon mushroom melt prome cu caba. Wendy's, different inside and out. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach Alhambra, Paradera, Dakota, Santa Cruz, Curacabay y e tienda di mas nobo, Ponton. Pasa check nan out, awe mes. Subway, make it what you want. Trempan, trempan, Tur noticia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Corant digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno te dimas, p'e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Yena cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, Tur noticia den bo planti man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email gratis. Futuro ta e kaminda unda pasado ta guia nos pa konstruí nos presente. Sin importá di unda nos ta bin òf unda nos ta bai, nos ta sigui konektá pa asina tur reto surpasá. Ku gratitut i speransa nos ta konektando ku kompashon i bondat, brindando lus unda tin skuridat. Nos ta keda avansá. Ku amor i dedikashon nos ta sigui traha pa ta e vehíkulo ku ta konektá speransa. Felis dianan di fiesta i un próspero 2022 yená ku amor i hermandat ta e deseo di Setar, bo kompania nashonal. Aruba un felis merdia, un bon bini den otro noticiero di Enfoke a traves di Radio Boguia 88.9 FM y tambe YouTube di 24 ora y tambe Facebook page di 24 ora. Hunto awe cu mi colega Patrick Pascal, e ta for di Ponton, ami ta for di Noord, pa trece informacion pa e comunidad di Aruba ariba tur loke e ta pasando ariba nos isla. Aki rato nos ta bai ten bibo for di e area di test, den e caso aki for di e area di e aero, perdon, hospital, caminda cu hasta polisnan ta man yen den momentonan aki pa cu ceramento di caminda pasobra e rey ta subiendo. Tin un bista caba by the way, by the way. Tin un prome bista? Tin un prome bista di halto. Hende grandi lo bisa, lo bisa un, li, un bista for di Leira. Nos coleganan cu tin e departamento di drone ya caba by un rato pasá ta presente y a manda drone halto. Pasina nos por splika, pa bo por mira, ta pensei nos a bisa na kuminsamentu tambe, e, e fin di aña aki ta ideal pa bo buska bo Smart TV, bo pega den sala, pa ora nos ta on, bo tambe por mira, paso entre 12 ku 2, tur loke pasa na Aruba, bo ta mira den enfoke. Nos ta bibo y aki rato bo tin e prome imagennan um, for di halto, kaminda bo ta mira e cantidad ta kere speed ku awe ta bai tin mas kaso, anke minister Dangio Oduber tambe ayer a pronostica. Ayer nos a kanté ku ta bai tin riba kuatershen i dicho hecho, kuatershen i 39, en akinan den enfoke nos a bisa bo ku ta bai tin riba kuatershen i tabatin i tabatin riba kuatershen of kuatershen i 39 riba kuatershen i awe probablemente lo tin mas e fila di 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 auto ta hopi largu i asta wor aki polis ta wordo yama i envolvi pa asina nan por sera e area pasobra nan ta premira ku djawor riba mas aki rato E fila largo lo bai subi sasaki. I ta p'esei mes for di awor i kaba nan ta kuminsá hasi nan preparashonnan pa despues evitá ku kos por stagna i por bira un peliger pa e tráfiko ku ta riba kareteranan di nos isla. Pues esaki ta e situashon, imágennan for di halto ku e drone ku e tim di 24 ora ta usa pa asina duna bo e prome imagennan. Mientras ku ya kaba, gobierno di Aruba a anuncia Diferente cambio pa loke ta e situacion di pa loke ta situacion di medida, maneho cu nan tin, etcetera, etcetera. Prome Minister awe a sali cu su stem sexy sexy di grip, e di cu el a self test, e mes self test, e mes no a bay para den fila, e no a bay un laboratorio oficial, el a dicidi cu e mes ta bay test. Cu ta un mal ehempel, no? Corecto, pasobra e ora bo no tin e cifranan real. Esaki ayer nos a papia, SVB ta manda tur hende bai test oficial na un laboratorio. Self test pa pa bo mes, pa bo hasi bo tine, pero e no ta oficial. Dokter no tuma self test. Pero awor minister president di nos pais ta bisa bo mas si self test y tur mi self testnan a sali negativo. Awor mi pregunta ta, pakiko bo hasi self test? Ah, bo ta malo. Ke me ora abo ta malo, e ora abo no ta bai un dokter, bai hasi un test, ku AZV ta paga, bo mester paga e 75 dollar. Bo ta prefera bai den un botika kumpra un self test keda kas. Ku ta e mesun mal ehèmpel ku bo ta bisa nan tur hende pa no hasi. Pero abo si ta hasié. Tin algu ku ta kompletamente robes den e asuntu aki. Pero manera bo por mira i manera bo por spera, oyente, niun hende no bai hasi pregunta na minister president pasobra nan tin miedu. Mi tin un problema, pero mi tin un problema tambe ku e parti aki, Patrick, i djis aki rato mi ta bai papia riba dje tambe, pasobra ami ta sinti ku hendenan ta kome nos bibu, pero aki rato mi tin ku splika boso kon e maneho ta, anto e ora boso mes por saka boso konklushon ku nos ta bayendo den un direkshon di un pais komunista kaminda nan ta limita bo na tur kos ora ku asta pueblo ke sa kiko ta pasando. Nos ta traha pa pueblo. Osea, hende ta puntra, hende ta pidi nos hasi pregunta. Hasi pregunta. Nos mes. Pero ta bon pa boso sa ku nos a drenta den i a kaba e minister president me anunsia pasobra Sandra no ta na Aruba, el a bai Las Vegas. Famia Cruz, bo mester full e imperio a bai biaha pasa aña nobo afó. Minister president a bisa awe no biaha pa Merka, no biaha pa pais ku risiko. Pero su coordinador, esun ku ta bisa bon tardi, bon dia. Esun ku ta cobra 6, 7 mil lelo pa bisa bo em, eh, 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 eh. Ku esun ku di papia hoki ta minister president. Mane ku si e no bisa bo, bo no sa ku ta Evelyn Wever ta papiando. Esun ei a bai ku ruman, ku full famia. Generacion completo. A bai goza di nos placa na Las Vegas. Ke men hoki ta den jackpot caba. Pero en todo caso, ora minister president a yega, e a menciona dos pregunta pa cada media I riba e tópiko aki so, no puntra mi nada otro. Ta unda nos a bai? Ta ki tipo di persconferencia aki ta? Ki tipo di persconferencia esaki ta? Transparencia. Un por puntra nada. Mi amigo Tito Laclay, el a inventa un palabra, e di, mi tin dos pregunta, anto mi tin un di yapa. El a tira un yapa, ke me Tito logra ku su yapa. E yapa, e yapa tabata pa Ivan Kelly. Ivan Kelly, Ivan Kelly na kas, entonces Tito hace un pregunta p'e, pero en todo caso, eh, eh, Marco tambe hace un pregunta, pero mi di ku Marco, e promé pregunta ta loke pueblo ke. Paso nos ta traha pa pueblo. Si nos no tin pueblo, si nos no tin tur e siguidónan tur merdia, bo nochi drumi dushi. Riba e commentnan di e, e, e transmishon, by the way, mi ke manda bo danki pa bo sintonia. Nos a tin 2600, 2700 un rato hende mirando nos live. Gobierno a yega su piek 1300, 1400. Nos tin dobbel mas hende ku gobierno. Ay, korba, ora mi saba gobierno yega, pasobra gobierno a transmití ku tur su medianan aliado, Telearuba, eh, Wing Donata, Tur e medianan, Mas Noticia, tur ku ta di gobierno, ku gobierno ta maneha, tur ta bai, tur ta riba payroll, tur gobierno ta transmiti. Nos ta nos so. Anto pueblo a prefera di mira 24 ora ku kualkier otro i nos ta bisa bo danki pasobra nos sa ku bo ta tin opshon unda bo mira persconferencia di gobierno i nos kier pa bo sa ku nos ta sinti nos mes honra i nos ta gradisi ku bo a skohe pa mira no mira 24 ora. Anterior nos promé pregunta tabata pa pueblo. Anterior promé pregunta tabata e pregunta ku tabata mas hot den henter e komentarionan di e 2006, 2007 shen hendenan mirando nos pareu. Anto tur ta bisa e minister president su stem ta zona ku grip. I e ta pasa, pasobra e tin un par di dia kaba, tin hende ta bisa ku biaha, otro ta bisa ku ta malo, otro ta bisa ku ta positif, nos no sa. Osea e no ta bin afó. El a sera su kurpa den e rolluiknan pa e Omicron no bai afó. Awor mi ta kere dor di e enfoke merdia no sé ke ta pone preshon ku gobièrnu ta sali, awe minister presidente ta bin afó ku su stem tur na Omicron, grip grip. Anto Marco a hasi e pregunta. Bo tin e kaba laga, ban wak kiko Marco su. E promé pregunta di Marco awe mainta. Marco a lòs e kuné, anto mira kiko e mes a kontestá. Imagina mi mes ku pa pasa un tempu di Pasku pa di dia den famia. Sin embargo, hopi di nos usuarionan ku ta sigui nos transmishon tambe ta puntrando pa Minister President mes kon Minister President su salud tabata ta. Nan ta tende ku hasta Minister President su stem un tiki diferente awe. Minister mes a test, e ausencia tabata debí na algun kebrante di salud. Mi ta tende bo stem tambe un poco mane. Tambe, pero e e porta e mondkapje. No, no, mi salud ta bon, danki. Mi salud, mi salud. Otro tur stem ta sexy. Mi salud ta bon y mi self test nan tur a sali negatief, si. Dus nada di preocupa. Nada di preocupa. Hopi bon. Alright. Awo pakiko bo hasi self test Piet? Pakiko bo hasi self test si bo no tin grip? Pakiko bo self test? Pero riba Facebook e pueblo bisa, pueblo tin Omicron, minister president tin grip. Wak e diferencia? Ora ku ta e, e ta bisa no ta gripe tambe, ta keda kas. Pero si ta Speed ku Patrick, no, a bo sa Omicron, bo bisa sera bo se kurpa den kas 10 dia. Tin algo no ta cuadra, rumannan. E voorbeeldfunctie aki, wak, mi ta keda corda minister president riba su discurso, cu no ta e, el a papia, pero ta e compania, agencia di publicidad a skibi p'e, p'e lesa, pero e ta un bon, un bon, bon line, caminda cu dia el a firma cu Raiz, el a bisa, mi ta para na California Lighthouse, pasobra akinan ta tipifica e luz di integridad, anto e recorda bo cu hasta ora e luz no ta riba bo, toch bo mester ta integro. Kiko esei ke men? Bo tin un funcion y un un rol di ta ehempel den comunidad. Loke abo haci, tur hende lo haci. Si abo ta bisando hende cu bo ta sinti bo curpa malo, bo ta haci self test keda cas, no expect SVB cu DVG cu tur otro hende logra haña pueblo bay test. Pasobra bo ta dunando un mal ehempel. Of, of, awor no bay bisa un drama y bisa cu ta ama bisa, no. Of, Bo sa ku bo ta malo, pero bo tin miedu di test pa sali positief pa tur hende bisa bo ku ta den fiesta i Kevin bo kontagiá, pasobra tin mas hende den fiesta i Kevin a kontagiá ku Omicron òf ku Covid. Bo tin miedu di esei. Pero un por otro, ku komo mama abo ta para banda di bo yu na breita, tur hende ku pasa ta duna sunchi, ku brasa, ku man, òf nan a pasa kuminda bo di leu, pero koe bebe ta bai, koe bebe ta bin, snacks, batimento di man, bailamento, spank, bo mes sa, nos a mira un par di video basta hot. Anto there, there is no way ku bo no ta bai pega kuné. I na e fiesta di Kevin niun hende ta bisti ku mondkapje. Ma mira tur hende ta manda e laira, nan a kohe e mucha wega kasa, zwaai den halto, bin abou, tir'é, bolbe keche. Ta fiesta grandi ta tin, na fiesta di Seti na Indian Rock Garden den Cueva, nos a mira tur minister ta baila, man den halto. Pero awor pa pueblo ta bin medida. Pa bosnan no. Anto esei ta e temor ku nan ta tin i ta p'esei awe ora tin mi ta wak, by the way, masha kòrtiku mi ke bisa, nos amiga Rona Koster ayer a skibi algu, mi no tin nodi komentá riba Rona, pasobra el a skibi un komentario mi ta kere pa yuda gobièrnu pa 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 mustra bon ku gobièrnu i Rona chèk e komentarionan ku bo mes haña riba bo mes un Facebook kon tur hende a zundra bo, tur hende. Paso, bon bo sali defende Minister Geoffrey Wever den un carta menasante contra media. Bon, bo ta media of bo ta coordinador di gobierno, Ronald? Dicidi na cua parti bo ke ta. Ora ta comini bo, bo ke ta media, bo ta horta cono di 24 ora bo scribi riba bo pagina, ora no ta comini bo. Paso 24 ora ta skerpi contra gobierno e ora bo ta critica nos, mi no, nos no mester a laga um, figuranan manera Michael Williams, manera Richie Danis, no mester laga nan papia mes, no mester duna un stage. Un ta keda na nos, Rona. A nos ta ke pueblo. Kiko ami ta bai bisa Michael Williams, lider di un partido politico, ku mi por entrevistá Mike Eman, mi por entrevistá Evelyn Wever, mi por entrevistá eh, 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 Miguel Mazur, mi por entrevistá Marisol Lopez Tromp, mi por entrevistá Ursel Arends, pero Williams no. En ta klop toch? Un ta kuadra, un ta kuadra, Rona. Kon abo por bisa mi no entrevistá un politico? Kon abo por bisa mi mi no por entrevistá Richie Danis ku ta sali na na defensa di e muchanan e tempu ayá? Ta haña fastioso ora abo komo miembro di prensa ta bisa bo mester skrap un par di hende pasobra bo ke ta bon ku gobièrnu. Awèl, bo sa Rona, nos no mester di gobièrnu. Esei ta diferensia entre nos ku boso. Boso mester gobièrnu pa biba, nos no mester gobièrnu. I sin gobièrnu nos a krese bira mas grandi. Ke men, eigenlijk gobièrnu mester watch nos, no nos di ku watch gobièrnu. Pero en todo caso, esei ta even rustig meimei di tur e kona pa pa splika ku loke Speed a bin ta bisando na kuminsamentu, nos tin un problema serio, shownan, ku ora di persconferentie, nan ta bira bisa bo fe salida kaba, dos pregunta so bo por hasi. I esei ta bon pa splika e hendenan, no? Pasobra nan ta keda, nan ta keda ku, ah, sí, pero bo stan aki ku, ah, ah, prensa ta hasi pregunta drechi. Shownan, ta dos pregunta Marco por a hasi. Tin hopi kos mas pa puntra, pero no por a puntra, pasobra nan no ta nan no ta laga bo hasi e preguntanan e kantidat ku bo ke, e tema ku bo ke, bo mester keda stik riba e tema ei, etsetera. Anto esaki ta un gobièrnu ku kue ta habri ku e pueblo. Bo no ta habri ku e pueblo pasobra Bo wak e komentarionan, nan ke sa kiko ta pasando i ta basá riba komentá, aunke nos mes ta bai prepará ku un serie di pregunta. Nos tambe ta volg e konferensia i mira kiko pueblo kier sa for di gobièrnu. Pero ora ku nan ta sintá ei den awo, nan ta man'é bira sordo p'e pueblo. Nan no ke komentá, nan ta nan ta pone asta nan a fòrsa e mucha muhé sera e konferensia. Nan di ku mucha muhé, koe me Pedro, Nicole? Ota koe me? Eh, ta corda, ta trapa Otmaro di Ber, o lo tra con me. Ah no, Nadine amiga di di Nadine, Nadine, sì. Nadine amiga di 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 Rocco, ta trai. A mi no sa. Pero eh, con tal ku um, Rocco di hopi amiga ki do. Ah. Anto, esei ta loke ta pasa ta pa bos no no zundra nos, no cuestiona nos, no juzga nos, ta esei ta maneho di gobierno. Nan no kier kontestá pregunta. Ta dos pregunta, pasobra despues nan sa ku e bèrdat ta bai sali i nan ta bai kumsa gaña, òf Evelyn ta bai kumsa gaña pasobra e ta kampion den gañamentu. El a awoki mes self test el a hasi na kas. E ta bon bon, ke men mi no sa si el a hasi self test drechi, pasobra un hende asina ki kere mi, tur hende ku tin grip na momentonan aki, Probablemente, prácticamente casi tur tin um, um, tambe tin. Omicron. Me tin no tin, otro no tin, tin ka test hasta na lab a sali negativo, siendo ku nan familia den kas ta 100% konfirmá ku COVID. I esei ta loke nos ta bibando den awor aki. Pero Papiando di self-test, Piet, un oyente ta manda mi oki den mi messenger riba Facebook. Ayera 28 di december el a hasi un self-test, el a sali negativo. 28 ayer. El a bira bai hasi un test ofisial di gobièrnu, el a sali positivo. Ke men, mester watch out ku e asuntu aki di test. E ta un un moment opname tambe. Mi kolega Mark Benson konosé hende ku a hasi tres test den un dia. Tres diferente laboratorio. Dos a sali positief, un a sali negatief. Òf ta dos a sali negatief, un a sali positief. Laga nos bai un rato, sinti imagennan en bibo kinan di di eh eh nos coleganan kinan awor ki ban un rato ku nan, nan ta nan ta live di hospital den fila largo. Laga nos Marco, papia ku nos, ki ta pasando ban di hospital i Marco? Asina pues Patrick, nos ta aki para pafó di loke ta e fila di auto ku tin riba e kaya aki pa yega na e Covid 19 Test Center ku ta net patras di Hospital Mariposa Puwak. E fila aki ta bai no solamente kinan pasobra nos ta para pafó di kura pasobra naturalmente nos no mag bai paden pero nos ta pafó pa asina aki duna bo un idea y e fila aki ta bai e ta uno basta extenso Mariposa Puwak. E ta bai full riba e boulevard ku tin aki te banda di SVB i e ta asta pasa riba lokual ta kaya Punta Bravo bai direkshon di e rotondo di Sasaki. Nos kamarógrafo ta naba aki un beeld, un zoom in pa lo bo wak e fila di auto, un fila basta grandi. Un rato pasá nos tuma nota ku kuerpo di polis asta a desplegá unidatnan pa asina aki guia e tráfiko pasobra ya kaba e fila a kuminsá bai den direkshon di lokual ta Sasakiweg. I esaki a pone tambe ku e ora ei por a trese tráfiko na peliger i a opta pa hasi e desviashonnan nesesario pa asina aki e tráfiko vehikular por sigui funshoná aki. Bo ta wak fila di hende aki wardando basta rato pa lokual ta e haña e oportunidat di tèst i awe den un reda di prensa manera Patrick a kaba di menshoná ya kaba Te ku leu 1506 kaso ku a keda registrá, awe Minister Oduber a menshoná ku e ta premirá ku e kasonan ta bai oumentá mas ainda mirando e kantidat di hende ku ta akudiendo na e sentronan di tèst foral esun di Lab Hauha unda bo por wak hopi hende aki pa drentando den outo manera bo por wak mas i mas outo. purba yega mas mas kana un tiki ku mi Teo pa nos por bai mas den e fila. Wak si nos por kombersá ku algun di hendenan. Pasobra manera nos tur sa ya esaki ta e e un pik basta haltu pa lokual ta di sinku ola. Pero ya kaba Minister Oduber awe den rueda di prensa menshoná ku e ta premirá ku e pik aki ta bai bira mas. Pasobra e último pik tabata 1630 kaso den e di dos ola na ougùstùs i e ta premirá ku kisas awe Hopi probablemente nos lo ta surpasando locual ta bay ta 2000 caso. Esaki ta awe locual Minister Oduber a menciona den su red di prensa. Pero esaki kisas manera tur hende ta bisa no ta motibo di panico mirando cu no tin basta hende hinca den locual ta e intensive care units. So aki nos por conversa cu hendenan cu ta aki presente den e den e fila aki. Nos tin un señora aki nan, wak si nos por conversa. Señora, toch kier a wak si bo tin algun comentario. Cuanto rato bo tin wardando aki banda? Bo tardi Marcos, mas o menos un dos ora ne? Dos ora, pero mi ta kere esaki ta un momento cu bo tin cu respeta privacidad di otro hende tambe. Danki. Con e sintomanan ta? Marcos, m'a bisa bo, respeta privacidad di hende. Danki. No tur hende ta desea di papia, pasobra naturalmente nan kier tambe nan privacidad y esey ta pues locual bo ta sinti aki hendenan ta menciona. Mayoria di nan ta porta cera si bentana cera manera bo wak Patrick. Nos toch kier a purba di haña un conversacion cu nan pa wak kico ta ya caba nan a menciona dos ora wardando aki den e rey, algun cu airco algun sin airco aki para pafo di e fila di auto di laboratorio di hospital. Patrick, tambe nos kier a menciona pues pa locual ta awe den e rueda di prensa nan a menciona cu tin tambe un cargacion nobo di vacuna yega y cu esaki prome cu febrüari nan tin premira pa asina aki keda distribui na tur e gruponan di edadnan pa locual ta e booster shot cu ta un yamado tambe cu Minister Oduber a bolbe haci awe den e rueda di prensa mainta unda a anuncia diferente di e medidanan. Nos ta pendiente pa nos haña e medidanan aki pasobra um, um, nos sinan kla kaba pa asina nos por trese pa bo e medidanan ku gobièrnu anunsiá awe. Awe minister presidente anunsiá un kantidat di medida ku ta bai bin debí na e, e, e eksploshon di kantidat di kasonan ku a bai ta oumentando di un dia pa otro, dòbel, dòbel, dòbel. Nos a tin 200 i piko riba un dia, 400 i piko ayera i minister Oduber ta spera, ta pronostica cu awe hasta e por bira mas. Pero laga nos scucha kico ta e medidanan cu gobierno ta introduci entrante mañan dia 30 di december. Of un toke de keda, pero si nos ta tuma cierto paso pa mitiga e riesgonan. Y kinanan constantemente nos ta busca e balance den proteccion y cuido di salud di personanan na Aruba y economia y e necesidad cu hendenan tin pa distraí nan mes pa nan salud mental. E cambionan cu lo drenta na vigor entrante mañan dia 30 di december ta cuminsa cu horeca y eventonan. Horario di ciere ta bira diesdos or di anochi, awor cu e ta uno ora di marduga e ta hala pa diesdos or. Casino por keda habri te uno ora di marduga. E úniko eksepshon ta despues di tiro dia un di yanüari 2022 establesimentonan nokturno por keda habrí te un ora di mardugá, manera ke ta awor. Den restorant mester limitá e kantidat di persona na mesa na seis, den ròmshòp mester limitá esaki na máksimo kuatro mesa di kuatro persona. Pa loke ta entretenimiento ku banda mester limitá esaki na máksimo sinku persona riba stage. Enkuentronan sosial òf familiar ku awor ki nan ta na mas o ménos 125, ta wòrdu limitá na máksimo 60 persona paden, 75 persona pafó. I tin un maneho pa ku pagara pa komersiantenan ku ta meskos ku aña pasá, 31 di desèmber 2020, ku por tira e pagara te ku máksimo diesdos or i mèrdia dia 31 di desèmber 2021. Pa loke ta trata tiendanan, Ora ku ta hasi kompras, e ta wòrdu limitá na un persona pa famia. Esaki ta wòrdu limitá atraves di garoshi òf un makutu. I ku esaki nos kier duna e señal ku esaki no ta momento pa bai keiru ku famia den supermerkado. Nos a mira vários pais na mundu ku supermerkadonan ta e brote, ta e sentro di brote. Ban evitá esaki. Deporte por sigui, pero sin públiko. Entiero por mester wòrdu maksimalisá na 75 persona. Aparte di esaki tin algun rekomendashonnan tambe i e rekomendashonnan ta pa limitá bishita di famia durante dianan di fiesta, sigur si bo ta sinti poko grip, usa tapaboka na tur momento, limitá biahenan pa paisnan di riesgo halto òf hopi halto. I kual e paisnan aki ta, nos ta publiká nan tambe. Esaki ta un lista di paisnan di riesgo halto segun e Ministeriële Regeling di 21 di desèmber, ku ainda e lista aki ta aplikabel i kinana nos ta mira ku Merka por ehèmpel ta den. I pa loke ta e paisnan di zeer hoog risico, ke men riesgo hopi halto, nos ta mira ku por ehèmpel Hulanda ta den esaki i otro paisnan tambe den Europa. Pues, limitá biahe pa e paisnan aki di riesgo halto i hopi halto. Tambe nos mester anunsiá ku ora ku residentenan ta bolbe bèk Aruba, e residente di Aruba mester tèst na entrada, sea promé ku bolbe bèk Aruba na e pais ku bo ta òf na momento ku bo yega Aruba. E pais aki no tin eksepshon. No tin e opshon ku un hende por bai den kuarentena si òf no. Tur hende mester tèst sea ayanan promé ku bo subi e avion òf ora ku bo yega Aruba. E otro medidanan ku ta sigui vigente, importante pa ripití ta samenscholingsverbod, esei ke men ku no por tin mas di seis persona huntu riba kaya. Gebiedsverbod, entre shete or di anochi ku sinku or di mardugá ta prohibí pa ta den lugarnan públiko, parking lot i beach, i alkoholverbod pa 24 ora ku ta prohibí konstantemente di no tin alkohòl riba kamindanan públiko, esakinan ta medidanan ku tabata tin kaba. Pues, nos no ta bai den lockdown, nos no ta bin ku toke de keda pa sera tur hende paden, pero nos mester tuma pasonan awor aki pa mitigá e riesgonan. Ku esaki, bèrdat, nos ta bisa ku e fin di aña aki diferente ku aña pasá. Por sigui sierto selebrashonnan, pero ku ménos hende i ku ménos ora. I mi sa, pasobra nos ta den esaki 21 luna kaba, Tin algun hende ta bai ta kontento, tin algun hende no ta bai ta kontento. Tin algun hende ku ta haya ku esakinan ta bai muchu leu, otro hendenan ku ta haya ku e medidanan aki ta muchu poko. Mi por bisa ku Crisis Team a tene kuenta ku tur aspekto i nos ta kere ku ta esaki ta lokual nos mester pa traha awor. E medidanan aki lo keda na efekto en todo kaso pa dos siman i lo reevaluá konstantemente kon e ta bayendo i si mester eskalá òf deeskalá. E ta pues Prome Minister di Aruba papiando y mencionando kico ta e cambionan, e maneho cu gobierno tin na momentonan aki pa cu e situacion di e cantidad di caso cu ta aumentando pa loke ta testnan di Omicron na Aruba. Pues esey te. Pero shownan, laga mi cos pasobra nos a habri cu aki ta riba e coy Omicron aki sin pasa un rato sikiera riba nos clientenan cu ta pendiente cu ta sostene nos, e sector priva cu ta 100% cu nos. Anto mi kier a bisa bo cu cushina di tucu awe na Bubali, pariba di Cheng na Bubali tin ribs stoba awe pa bo. Rabo di baca stoba, sopi di bestia chikito, nan tin ayaka, grouper filet, yama nan awo mesora pa bo special 568 8566 y si bo kier un catering tambe nan ta prepare Pa bo trankil, pa asina bo hasi bo fiesta. Asina ta, no lubida. Tambe bo ta buskando piesanan pa bo washer, pa bo frishider, pa bo stof, pa bo dryer, pa bo airco, pa bo freezer. Awel, pasa na Comfort Max Sales and Services Aruba, Rockefellerstraat 1. WhatsApp nan e piesa, e marka, tur kos ku bo tin, 593 9400, 593 7738 i mesora nan ta yuda bo, sí, pa buska bo piesa pa bo. Fenelon Laundry ta keda na Curaca Bay, patras di keke na Curaca Bay, nan ta laba bo pañanan i si bo no por tres'é, nos mes ta bin busk'é, yama nos na 565 40 37 ta e number di telefon. Meskos mi kier a bisa bo ku The Grand Fish Seafood Restaurant awe ariba un charanson awe nan tin bo sopi di dia ku ta bira appetizer i bo tin karni riba grill òf galiña den sweet and sour i e menu di seafood aya na The Grand Fish na Coral Plaza ta kompleto dos ochenta diesinko diesinko. E tambe Aruba, mi kier a korda bo ku e e e e tin un menu tambe awe na Patio G5. E Patio G5 tambe tin su menu, bo por pasa si ka nan awe tin un special tambe na Patio G5, libremente pasa bishita nan un rato i nan tin e menu pa bo awe di un special tambe. ku bo por pasa saboriá awe na Patio Djesinko. Tambe Sha Wilson Moore tin e cover pa stuurwiel di bo auto, e cover pa stuurwiel, e cover pa asiento di bo auto semi cuero, nan por tend bo glas di auto, glas di oficina, tur esaki ta parti di e servicio cu Sha Wilson Moore ta haci. Yama nan pa cualkier informacion cu bo tin mester, 737 3939. E tambe shownan Antmar Manpower Antmar Manpower ta buskando hende pa traha, tin vakaturanan urgente. Mester di hende pa housekeeping i tambe waiter on call, ya. Waiter on call i tambe hendenan pa housekeeping. Ta hendenan ku mester trabou urgente, mester hende pa traha. Shona, ban traha, ban habri aña ku trabou. Antmar Manpower, si bo ke traha housekeeping, bo ke traha waiter on call, no ta problema, tuma kontakto ku nan. WhatsApp nan, 594 1340, 594 1340. No laga ningun hende bisa mi por bai trabou, pasobra ta storianan falso nan ta. Tin trabou, Antmar Manpower mester hende pa traha urgente, housekeeping y waiter on call. Pasa na nan location tambe, yama nan of WhatsApp nan 594 1340 of yama nan na Sabaneta, pasa cerca nan na Sabaneta pa bou di Zeerover, Sabaneta 268, nan ta warda ariba bo. Redfish ta keda riba Sasaki ta warda bo ora aki. Ba bo pasa saboria Bo piská. Sí, yama nan dos ochenta, seis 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 i libremente nan ta prepará bo kuminda pa bo òf pasa wor aki na Red Fish na Orange Plaza bin saboriá e kantidat di piská ku bo ke, nan ta pone riba bo mesa. E funchi hasá ku keshi sabroso Red Fish tine pa bo. Aroneis Food Express, kuminda pa ménos ku dies florin den mi fèn bo ta haya Aroneis den Kaya Grandi aki den Kaya Betico Cruz anto den Kaya Betico drenta mesora bai saboria bo kuminda pidi bo kuminda wor aki na Aroneis Food Express i den mesa ta sak'é pone bo dilanti i pa ménos ku dies florin Wendy's tin salada, galiña hasá, sandwichnan sabroso I tambe bo baked potato restaurant i tambe bo drive thru di Wendy's ta habrí. Kowloon Restaurant ta restaurant chines mas popular na Aruba ku e fried rice sabroso. Pasa un rato, bishita, bishita Kowloon, bin sinta kome den Kowloon, pidi bo kuminda na Kowloon, 582 49 50, un restaurant ku un tremendo kuminda. Nan ta warda riba bo. I ora bo ta come bo Coca-Cola mester tei shon. Bo Coca-Cola mester tei, bo refresco tropical. I durante dia, e cerbes chel, e cerbes Magic Mango, e malta balashi ta baha bon, bo mes sa. Esei ta e koi bebe ku bo mester tin awor aki banda di bo kuminda. Subway, come dushi, come saludabel, Subway ta warda bo ku su salada, su wrap i su sop sabroso. Tur kaminda rònt di isla tin un Subway ta warda riba bo. Café Marilí, kuminda krioyo, ya bo sa, 583 1889. Café Marilí pa bo kuminda krioyo, bo stobá, nèt pa nòrt di e retònde di Ponton. Marina Pirata ta habrí awe, bin bishitá nos, bin dender serka nos na Marina Pirata. Sinta riba bo pirusnan ku bo piská fresko i sabori'é, 585 71 50. Aruba su loteria ta keda parti placa p'e pueblo di Aruba. Aruba su loteria ta keda parti placa. E loto di 5 awe, loto 5, ta para na 310 mil florin awe. Anto loto di dia 60 mil florin. Djabierna e mini mega plus ta 420 mil florin. Esei ta ke loteria di Aruba. Marichi Printing ta korda bo ku ora aña habri di nada mas bunita ku tur hende ta uniformá na nan trabou. Anto Marichi Printing tin tur size, tur kolor. Nos por print metallic, print glitter, nos por pega portret nechi riba bo shirt, nos por borda riba bo shirt. Print riba shirt, tur kos nos ta hasi pa bo na Marichi Printing, e kolor ku bo ke, size ku bo ke, Marichi Printing ta hasié pa bo, 586 8989. I mas kaminda mester hende pa traha, Total Cleaning Services tambe ta buskando housekeeper, general cleaners i specialists. Ke men, bo mester trabou shon, awel tin mester hende pa traha. Anto bo por yama nan awo na 525 34 44 of manda un email na hraua at total-services.net i nan ta kla pa yuda bo ku trabou si abo tin mester. Bo ta bo mester ta kla pa kuminsá traha awe mes i bo mester tin bo dokumento di vakunashon, bo mester por traha tambe si ta posibel ku e trabounan di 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 kímiko industrial etcetera pa bo hasi limpiesa. Tur esakinan bo mester por traha wikènt, shiftnan diferente i bo mester tin tambe pa sierto posishon un papel di buena kondukta. Ke men esei te pa Total Services ta buskando hende pa traha, sinku bintisinko tres kuater kuater kuater. Ultimate Landscaping tambe ta warda bo. Nan tin e flornan bunita ku abo tin mester. Flor bunita, bo vitamina pa bo pa bo matanan, baki bunita. Ultimate Landscaping ta habri aña ku matanan bunita i yuda bo pa bo mantene bo hardin nechi. Esei ta na Nijhofstraat na San Nicolas. Campeon Self Service shownan yega awo pasobra nan ta warda bo pan dusha caba pero tin promente pica promente pica tin na Campeon Self Service si promente pica e mochi di picuda pa bo tempera mochi di picuda fresco fresco ka drenta ayer anochi shon fresco fresco den su saco bo ta haye mochi di picuda Mochi di mulato fresco fresco yega Mochi di mulato fresco fresco ta warda bo na Campeon Self Service. Yega serka nos, nos ta warda bo ku e piská i si bo ke brazí tambe tin brazí. Tin mulato, tin pikuda pa temperá. I tin Brazil pa bo traha un bon asai piská i un bon sòpi. I tambe e promente pika ta warda bo oreya di porko, hey, oreya di porko pa bo ha traha bo sùls, bo sùls. Na kampion bo ta haya bo oreya di porko. Bai kampion buska bo oreya di porko pa asina abo traha bo sùls. E bo ta drenta mardugá, nochi lat, ate pikudanan fresko fresko Pa bo bai buska bo pikuda, pa bo traha bo temperá. Pasobra un fin di aña sin bo pikuda temperá òf sin bo mulato temperá, no ta un fin di aña. I awor ki ta na kas bo tin ku pas'é. Anto e ora bo tin ku prepará bo temperá na bo kas pa bo saboriá. I kampion tine, i ora ei porko tambe nan tin pa bo, pa bo traha bo sùls. I buska bo pramente pika tambe ku nan tin pa bo ta warda riba bo. Nos ta bai kontinuá ku mas informashon pasobra tambe mi kere bisa bo ku Jumbo Fireworks ku ta keda na ex Bushiri Hotel ta warda bo. Einan nos amigo Franklin Ashby ku tin su ekipo kompleto ta warda bo ku tur su klachinan, su flower bed, su klachinan, su pagara, tur tur kos ta warda bo aya na Jumbo Fireworks. Jumbo Fireworks ta habri te ku nuebe or i tur aña nan klachinan ta kaba. Ate aki nan ta reki stiwa di flower bed, fontein, klapchi pa mucha. Tin pakete spesialmente pa e muchanan tambe por tira nan klapchi den un forma safe. I esei ta na Jumbo Fireworks ku ta warda ariba bo. Asina ta bai seka nan, nan ta warda riba bo. Tambe mi kier a kontinuá pasobra nos koleganan ta ketu bai for di hospital unda nan ta den kontakto ku e pueblo di Aruba tambe ku ta preparando pa bai hasi nan tèstnan pasobra Nan tambe tin un poko grip. Asina pues Piet, si nos ta kinan un bia mas for di locual bo ta wak un fila di auto basta largo aki Speed, mientras cu bo tabata haciendo e anuncionan pa locual ta e E sponsornan ku ta sigur patrosiná i tin nan konfiansa ku e programa aki. Nos a tuma nota ku tin vários vários hende. Un ratu pasá nos a por a mira tambe ku tin algun outo ta purbando di kibra den e fila via e kaminda di Santo ku tin mas un poko mas pasùit di e kaya aki. Polis un ratu pasá a bolbe pasa pa lokual ta e situashon ku tin aki di fila di outo. Un ratu pasá nos a tuma nota ku e fila ketu bai mas i mas outo. Ta yegando na e fila aki y e fila poco poco ta avansa pa locual ta asina aki yega na e facilidadnan di test cu tin paden di e hospital. Ya nos a un rato pasa nos a comprende cu tin hende ki nan wardando practicamente dos ora y algun hende den airco, algun hende gewoon. den solo pa locual ta e situacion cu tin actualmente e hendenan ta pendiente pa asina aki nan haya un oportunidad pa nan por test. Ya caba esaki ta algo cu un bia mas den e rueda di prensa awe minister a menciona cu e ta premira cu casonan ta bay aumenta grandi awe y pa e motibo aki a dicidi di cuminsa escala un ke otro medida pero no motibo di panico pa locual ta e cantidad di hendenan cu actualmente ta acudiendo pa test. Ya caba señor Cáceres, cu tambe ta un cirujano general, Dòkter Cáceres a menciona pues cu e variante Omicron ta duna bo un 45% chens menos di locual ta compara cu Delta, cu ta un otro variante di cu e coronavirus cu a ta causa cu e ora ey e probabilidadnan cu bo ta bay caba na hospital ta mas o menos rond di 1% pa locual ta ICU y 2 pa 3% ta premira cu e casonan aki lo caba na e piso normal. Esey ta locual un rato pasa den e rueda di prensa a keda anuncia y sigur si nos colega por pone e package di señor Cáceres pa asina aki tambe nos radio oyentenan como tambe nos usuarionan cu ta wak nos live stream por mira e palabranan y scucha mes di señor Cáceres un rato pasa den e rueda di prensa. Un di e retonan ku nos tin ta ku e personal di intensive care tambe ta raak positief, no den hospital pero pafó di hospital. Esei ke men ku nos no por zet nan in pa yuda riba intensive care. Dus esei ta un challenge pa nos i pa nos tene in ieder geval tur e kapasidat habrí, pasobra nos ta bai verwacht ku anke Omicron ta mustra ku e no ta mesun Erg ku Delta, pero nos ta bay verwacht ku e e kantidatnan ku tin na Aruba, ku nos ta bay verwacht sigur un un par di pashènt riba intensive care i nos mester ta prepará pa esaki. Hospital tin un otro reto ku nos tin ku behalve e kantidat di personal ku ta positivo, dor di e verhuizen nos tin un tiki menos kama tambe i dor di esei nos a tuma preukoushon Ku nos ta bisa si ku hospital mester kuminsá yena, nos por manda pashèntnan den eksterior. Mayoria di e pashèntnan lo wòrdu mandá pa Colombia. Nos ta yega un areglo ku Colombia ku nos por manda pashèntnan no solamente di intensive care, pero otro tipo di pashèntnan tambe ku covid òf sin covid pa Colombia pa asina nos por krea kapasidat pa e pashèntnan ku drenta via emergensia ku covid òf ku otro malesa ku mester wòrdu ingresá den hospital. Esei nos nos ta bisa tambe tur nos pashèntnan ku drenta den hospital esaki pa tur hende ta na altura ku nan no keda surprise ku nan tin ku bai wòrdu mandá Colombia kaminda kasonan ku nos por handle akinan pero djis pa kapasidat ku nos tin ku manda afó. Na e momentunan aki no ta asina. Nos no ta spera ku nos tin ku yega nan, pero nos tin ku ta prepará si pa si un situashon asina yega. Omicron, nos sa ku Delta tabata tin mas o ménos 6% di e pashèntnan ku ta positivo ku Delta ta yega hospital. Di Omicron nos ta verwagt di ta 40 pa 45% ménos di esei. Ke men di nos ta verwagt ku riba e piso normal dos Entre 2 pa 3% di e pashèntnan ku ta positivo lo yega riba e piso normal i 1% di esei lo yega riba intensive care. Si nos wak e sifranan di awe ku 1500 kaso aktivo, esei ke men ku tòg nos lo bai verwagt un parti di e personanan aki ku lo yega hospital. Esei pues ta pa. Di Dòkter Yuri Cáceres, cirujano general. Llega ku Marco ta kaya vogi na Marco. Marco di Marco di data ta swak. Microfoon haya Omicron. Microfoon di Omicron Marco. Bo data ta swak. Mané balon si bisa bo juice slap. Slap, slap, slap. I know, I know. Mucho out y banda, truene con el teléfono, truene mirando 24 horas, eh, mirando enfoque, escuchando enfoque den auto y daarbij horta tur e data que nos investigar para nos por transmitir ese e video aquí. Pa tá, siempre bom, la cosa, así nos bay back na marca para nos escucha di un, por lo menos un di persona para den fila. Y con largo de para y um, Kiko por spera den e siguiente rato einan? Tin hende ku tin afsprak dos or i merdia, a bai shete or i mainta para den rei. Esei segun mi tampoko no ta yuda, pasobra tur e ta bai nan ta supos si tin un afsprak. No, pero e ta traha ora. E ta traha, e ta traha afsprak. Kerem. Di manera, nan ta daba un ora, pero no djawe, hopi tempo kawa. Nan ta daba un ora i ora bo yega tòg bo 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 ora no ta no ta kore. Mihó bo nan bisa bo e ora anto bo ta bai anto ya ora bo yega nan bo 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 yega nan. Esei a pone ku e gara rabia awe ne. So e kimente afsprak di dies ora i kuarenta. Well. Pone rei pero yega promé. Así, wanneer esei no yega nan ke ta huntu. Ay, ay, ay. No con mita con los school ta tan malo. Esa es style di Jake. Sí, te costa. Pero pa mí, por ejemplo, no, e, e hora no ta, no ta conta. Bota, na bisa bo 10 horas, bota llega nan 10 horas, bota tin borrei largo y na ti ayudaba ora llega na buburt. Paso et, et cada, bo sa cuánto tempo ta tuma. Te ora asina ta bai. Pero esa ta e entera situación ku tin awor aquí. E shownan na, na Tanki Leendert, pariba di rotonda, bo por pasa buska bo eh, klapchinan tambe, segun nos amigo Harry Fingalde, ne? Pa bou di Stern, i nan tambe, nan tin nan, um, nan set di klapchi. Tin un video nan ku nos a traha di nan tambe yera, ku nos por pasa. Um, pa e pueblo haya un bista, un splikashon eh, di nan mes aya na Skyrock Fireworks pariba di rotonde di Tanki Leendert. E rotonde di Tanki Leendert pa bou di Stern i nan bo ta haya e Skyrock Fireworks, e container oraño. Mira tenda blanco di lan di dje. Awel, einan tambe bo ta haya un surtido masha grandi me. Bo ta Gara, bo ta haya flower bed, bo ta haya fontein, bo ta haya klapchi pa mucha, klapchi pa hendenan un tiki mas edat. Tur esaki den un forma safe. Esei e ta. Klapchinan safe ku bo ta haya. Kolega tin e preparashonnan tambe di un video ku nos a traha ayera di e benta kon ta bayendo aya na e Skyrock Fireworks na Tanki Leender, e container oraño ku nan ta warda riba bote ku nueb ora awe nochi, pa asina bo tambe bai buska bo klapchinan na bon prijs. Akinan ta bon prijs, nos ta papia prijsnan spesial ku nos amigo Henry Fingal a pone pa e pueblo di Aruba den su container oraño pa asina e por sirbi e pueblo ku e klapchinan ku nan tin pa e komunidat di Aruba. Mi koleganan tin un videonan ku nan tabata tei i nan a logra hasi un grabashon pa asina informá e komunidat kon ta bayendo ku e klapchinan aya na Skyrock Fireworks. Kolega si bo tine lo hasi pa mi pa asina nan por e Mientras tanto, nos ta keda pendiente pa mas informacion. Aki rato nos lo pasa e video, te ora mi colega haye. Eh, y eh, na momento que tiene, nos lo pasa tambe pa bo un vista, un explicacion completo con ta bayendo. Rocket Fireworks, net tegenover di rotonde Tanki Leendert, pabou di Stern, container oraño. Nos ta invita pueblo di Aruba pa pasa wak e gran variedad cu nos tin di klapchi. Manera bo por wak nos tin diferente fontein, flower beds, grandi y chikito, diferente color. Nos tin klapchi pa tur hende, dus grandi y chikito. Bo por wak paketenan di muchanan cu nos tin. Diferente prijs pa cada un budget cu por tin. Nos tin diferente tipo di klapchi pa nos muchanan. Manera bo ta wak nos tin e paketenan, nos tin e famoso Moon Travelersnan, verpel, popsnan cu a bin atrobe aña aki. Tambe nos tin e cracking ballsnan. Y tanki di guera no por keda afó. Y nos tin yen tipo di mini flower beds, diferente color, diferente prijsnan pa cada un. Nos tin diferente tipo di pagara tambe, ta cuminsa na 20 mil, 30 mil, 50 mil, 100 mil, 200 mil. Trece mil, mei miyon y un miyon. Pasa wak pa bo mes. Nos ta habri di nuebe or di mainta te cu nuebe or di anochi non-stop. Tambe bo por yama nos na telefon 593 7343 pa mas informacion of si bo ke reserva bo pagara. Esei pues ta loke ta mira e promocion cu tin na Tanki Leendert. Bo ta bay pasa busca bo klapchinan cu bo ta gusta mas y manera mi ta habri di mainta te anochi. Ke men ta pendiente pa e parti aki na Tanki Leendert. Di otro informe, un di e situacionnan tambe cu nos kier trece padilanti cu a bin awe durante conferencia di prensa di gobierno e parti di turismo. Nos ta preocupa shon. Estoy preocupá pasobra nos tin un temporada di high season ku ta kuminsá awoki eigenlijk high season ta kuminsá den Pasku. E siman despues di Pasku normalmente high season ta kuminsá riba nos isla. Tin ora ta varia, pero normalmente despues di Pasku ta bira ta bai ta mart. Di informashon ku nos ta hañando for di esnan den mundu aki ta bisa ku yanüari hopi kanselashon ta mustra malo, febrüari Tiki mihó ku januari pero malo i mart e aerolínea no ta kompartiendo sifra ainda òf no ta sigur. Hotèlnan tambe ta papia di un no siguransa, e hopi hende ta varia di opinion, hopi kanselashon den dianan aki pa motibu di covid i hopi aerolínea tambe a kuminsá kanselá nan buelonan pasobra Nan hendenan ta gewoon kanselá pasobra nan a tèst positif. Trahadónan, crew member di e aerolíneanan ta positif. Ke men manera su bisa un ripple effect, un problema laboral ku ta biniendo. Pero Minister Dangui Oduber rato pasá den konferensia di prensa a elaborá mas riba e aspekto aki di turismo. Pero ta konosí tambe nos ta drentando, nos a drenta den nos high season di turismo, e mihó temporada òf e temporada ku lo mester bira e mihó temporada pa nos turismo i ekonomia. E tabata mustra di ta un high season sumamente positivo, hopi prometedor, pero na e momentonan aki e ta koriendo riesgo pa motibu di e kontagionan haltu ku nos tin. Ta kuestion di Algun ora of algun dia cu CDC ta bay cambia e nivel di risico pa Aruba mirando cuanto contagio tin n'e momentonan aki, anto ora nos como gobierno practicamente bo no tin cu tuma ningun medida pasobra Merca mes ta tuma e medidanan aki pa nos y nos ta core e risico cu nos por perde un high season cu ta mustra di ta hopi positivo. Ta pesey ta necesario pa nos por actua lihe Tuma e medida, redusí e kontagionan aki pa asina nos por sigui nos proseso di rekuperashon. E high season ku resientemente a kuminsá i ku tawata mustra asina prometedor ya kaba nos ta nota ku tin algun shen kanselashon. Nos ta nota tambe ku e load factorsnan di avionnan ta bahando di 75% pa 60%. Nos ta spera ku nos por baha, frena e kontagionan aki hopi lihé pa asina tòg nos por tin e high season eksitoso ku nos a premirá na momento ku nos a hasi e proyekshonnan ku nos a hasi na momento ku high season a kuminsá. Nos ta konfrontando hopi reto, hopi reto logístiko, tin retonan ku personal na hospital, tin reto ku e akomodashon pa turistanan, na momento ku un turista tèst positivo, nan tin ku wòrdu akomodá den un otro akomodashon i mirando e gran kantidat di turistanan ku a tèst positivo e último dianan aki, esaki ta trese un reto Adishonal kuné pa por akomodá nan ke men no tin asina hopi akomodashon mas pa akomodá tur e turistanan ke men tur esakinan ta retonan logístiko ku nos tin ku dil kuné pa motibu di e kontagio haltu i ta p'esei tambe tabata nesesario pa nos por a introdusí e medidanan aki pa trese un kambio pa asina frena e gran kantidat di kasonan ku tin na e momentonan aki pa nos por manehá esaki na mihó forma posibel i surpasá E pik ku nos ta atendiendo kuné na e momentonan aki. Esei pues ta palabra di Dangui Oduber awe, minister ku ta enkargá ku e maneho di salud i deporte relashoná ku lokual ta e situashon di e Parti di turismo cu tin nos hopi preocupa den transcurso di dianan varios y varios pregunta nos a keda haci tambe na e mandatarionan relaciona cu e pa locual ta turismo pasobra esun cu traha den turismo ta preocupa cu e maneho si esta wordo controla pa asina aki evita eventual brotenan y minister presidente a menciona cu hasta un di e brotenan cu a keda mira ta den mercadonan y pa e motibo ey tambe un di e medidanan cu awe keda anuncia ta pa pa cada domicilio, pa cada hogar un persona cu sea e winkelmandje of ku lokual ta e wagennan por bai shop paden. Pero nos ta bek un rato mas na e fila. Aki nan nos tin nos amigo Raul ku ta bai kombersá un rato ku nos. Señor, konta nos kuantu ora bo tin ta wardando aki banda? Wèl, mi a yega na e rotonde diesun ora i awor ta un ora i diesun. Esei ta kuantu ora mi ta para den liña. I kon e prosedura bai? Kon bo a hasi pa tèst? Bo mester a bai riba online? No, mi a yama mi dòkter. Mi dòkter a hasi tur e areglo pa mi pa awe. I e ta bai fásil? El a bai hopi fásil. I kiko, ki síntoma bo ta haña? Wèl, e úniko síntoma ami ta tin ta kentura i doló i wesu. Te ainda hopi doló i wesu i kentura. Mi no ta tin nada di nanishi ta kore, sero i garganta ni tosamentu. I abo a yega haña covid ántes? No, nunka. Kon bo ta mira e variante nobo aki? Si en kaso bo tine, bo ta preokupá? Kon bo ta wak e situashon? Wak, E ta asina. Mundu ta kambiando, kosnan ta sosodiendo, dus nos tin ku djis biba kuné. I protehá nos mes, kome saludabel, bebe sierto kosnan. Si bo no ke tuma e vakuna manera ami, mi no ke tuma vakuna i mi ta bebiendo mi kosnan pa mi no alergia di dje. Ok, danki tambe. Pero pues palabra di Raul ku tambe tin rato aki wardando na e sentro di test aki na Lab Hauha. Nos ta bai keda kana den e fila aki rato i kisas nos ta haya mas perspektiva di diferente hendenan ku ta aki presente, remarkando ku nan tin oranan wardando pa lokual ta haya oportunidat pa asina aki nan test. Un rato pasá nos a bai check paso e manera minister president mi a bisa el a hasi uso di e self test. Nos tambe keda bai purba e self test na oficina pero nos a bin tuma cuenta cu no tin e self test mas disponibel na diferente botica. Nos a yama tres cuatro botica grandi riba nos isla como tambe algun independiente. Nan a laga nos sa cu e self test segun nan a comprende di e agencia distribuidor ta pega na aduana y nan ta pendiente pa wak si esaki lo sali kisas mañan. Of otro mañan. Pues mirando cu tin hopi interes pa e self test, mester corda si cu e self test no ta un siguransa completo, e tin un grado di probabilidad cu un margen di error y esaki ta algo bon pa tene semper cuenta pa locual ta e con e por tuma interpreta e self test kitnan tambe cu ta available na diferente botica pero cu ya caba nos a bin comprende ta for di stock. Patrick Speed, nos bay keda wak kinan ken nos ta haya mas pa combersa cu nan. Danki p'e pase Marco. Self test ta mane hot item spi. Tur hende ta buska self test awoki. Minister presidente ta bisa ku e meta self test el a dal, el a test, anto el a bisa ku era negativo, anto el a keda kas. Varios bia, varios bia el a self test. Varios bia el a hasi self test, imagina bo. Ke men, i awo parse ku self test a bira skars na Aruba. Nos a yama tres botika, a komende di un persona bisa ku awe el a bai botika Eagle el a haña. Ta propaganda no pagá, pero en todo caso, ta supone tin botica tin, tin ku no tin. Pero amigonan, si bo ker bai dalo AO ku SVB, bo bo kobra bo salario. Ofisial, ofisial, legal. Tin ku bai hasi bo test ofisial na La PAOH of na un laboratorio akreditá. Bo haña un poko bo nòmber ku ta bisa Patrick Pascal a test tal dia, tal ora, tal test i a sali positivo of negativo. E poco bo meta hasi test ei, e, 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 e no ta bai. No ta bai, pasobra ken ku ta por test i bisa ku ta di berdad of di otro hende, e no ta traha asina. I en todo caso SVB no ta acept'é, dokter di cas no ta acept'é. Loke ku ta straño ta, nos a komprende di La Pauha ku nan tin un mobil pa hendenan, hendenan grandi of hendenan ku no por move, nan tin e servisio ei tambe. Ke men, si minister presidente no tabata sa, en bes ku bo bai botika i buska bo self test, bo por yama La Pauha, nan lo bin bo kas na Seru Blanco, pasa meimei tur e ròlluik ni i bin test bo te na bo kas si bo ta sinti bo kurpa malu pasobra hende ku ta hasi test ta pasobra ta sinti malu. Awor abo sinti bo malu, bo mester bai test pa pueblo por sa si e parada ku ta tin na Tierra del Sol a desemboká den un cluster. Pero bo sa ku esei a pasa, bo ta sigur di esei, pero bo kier tin e prueba. Pasobra si bo hasi un test, e full pueblo sa. Anto bo ke, anto bo ke disparsé un par di dia kere ku un hende no ta bai buska bo drechi. Klaro no ke kere. Anto bo ta bai pone bo potretnan, a mi ta awor aki riba un sero, a sunset. Bo ta bai parti lama, e sunset. Yen di fanfaria, siendo ku por ta asta potretnan bieu bo tin inanan, anto bo ta pone nan manera pa pa mustra komo si fuera bo tei. No, shon. Bo a faya atrobe. Bo a bolbe faya. Ke men pa bo sa. Bo ta bai hasi bo mes un test nan straño, eh, bo self test, lokual ta bon, pero bo sa ku net abo ta esun ku mester duna e ehèmpel. Nos kòrda bisa no bo biaha. Bo mes a biaha. Bo yu muhé di Hulanda ta na Aruba se kabo. Bo ta bisa no biaha pa Hulanda. Mi ke mete bo yu, mi ta komprendé. Tuma bo normal, pero pa bo mira ku bo mes ta un problema riba riba bo mes, sorry. Pasobra tur loke bo ta bisa pueblo no hasi, abo mes a hasi. Siman pasá, dos siman pasá bo yega ku bo tata ku full generashon for Merka. A reuní. Ora ku firma un reuní bo ta tei. Pa sali na kareda ora bo yega subi outo laga tur hende atras ku maleta ku tur. Amo So, ba biaha. Despues atrobe tin biahamentu. Otro minister ta biaha. Awo abo ta bisa, abo ta bisa pueblo no biaha. El Peñol. Bo, bo, bo man drechi, bon tardi, bon tardi, bon bini, esaki ta minister president Sandra Cruz. Ser famia, tu na ser famia bai Merca. Bo ta kai bisa no bai Merca. Bo mes un hende nan ta fo. Ke men, eh, e gobierno aki a para bira un ko di no wak, skucha mi palabranan, pero no wak mi echonan. Pasobra no ta meskos ku otro. Esei ta lokual bo por dedusí n'e momentunan aki. Mientras tanto Aruba campeon ta corda bo cu pa dos or nan ta cera awe. Nan ta cera dos or. Anto si bo kier bo saco di mulato, bo saco di picuda, bay busque awo. Bo saco di Brasil, bay busque. Bo promente pica y bo orea di porco pa bo traha suls. Nan ta cera dos or. Bo tin net awor aki 40 minuut pa bo sali bai kampion pa bo bai buska bo kosnan. Forenses 165, e number aki bo tin ku yama si bo ta envolvi den un aksidente di tráfiko. Pasobra nan ta yega mesora, mesora nan ta yega pa dokumentá e aksidente i nan ta bo proseso pa drecha bo outo ta bai, bo vehíkulo ta bai mas rápido via bo seguro danki na Forenses 165 su servisio. Smart Systems Security, alarma y camara di seguridad pa bo cas y bo negoshi. Nos tin e pa bo na Smart Systems Security. 588 4259 ta e number di telefon. Tuma contacto cu nos libremente. Sí. A to Z, Roof and Home Restorations. Problema cu dak di cas, Problema ku dak di negoshi no ta problema, nos ta drecha dak, nos ta kita dak, pone dak, traha dak, tur kos. Atco Heavy Equipment, nos ta move tur loke ta ekiponan pisá, kosnan, container, nos tin chubato pa rosa tereno, baki grandi pa hiba e material bai kuné fe di bo lokalidat. Tur esei nos por hasi ku Atco Heavy Equipment ku tin container di binti kuarenta pia tambe pa bo warda bo kosnan aden. Dasem Services ta drecha bo airco di auto. Si tin problema cu airco di auto, yama nos 594 30 27 y cla bo ta. Y si bo tin carga of documento pa bo manda entre Aruba, Corsou cu Boneiru, e ta posibel. Si, e ta posibel pasobra E fast delivery ta kla pa transportá esaki ku nan mesun oroplano, nan mesun avion di dos motor, tende? Avion di dos motor nan tin i nan ta lanta buelo ku bo karga bo dokumentonan, e regalo ku bo ke manda pa bo famia na Kòrsou, Boneiru òf Aruba mes, entre tres islanan aki, nos ta handle. I keda pendiente pasobra binti 22 mas avion ta bin, mas destinashon pa hiba bo karga pa bo kaminda. inda ku bo ta deseá. Shonnan, kòrda tambe ku awe ta un bon dia pa bo bai na Hard Grooves Jazz Café bai hunga bo muzik bingo. Ora e muzik ta toka, anto ora riba papel bo ta wak e, pap, bo ta stemple. Ta muzik bingo esaki ta i bo ta gana bon premio tambe. Premionan manera bo bòter pa bo selebrá bo bo aña nobo ku bo shampaña, etsetera, etsetera. I un rato agradabel ku muzik dushi asina aki aya na Hard Grooves Jazz Café. Carniceria Central ta warda bo. Carni fresco tur dia. Esey ta na Carniceria Central. Bo carni bo por prepara bo cuminda pa bo come den famia. Nan ta warda bo aya na Carniceria Central. Bay mesora bo carni porco pa bo stoba. Anto tambe, ademas di bo carni porco pa bo stoba, bo carni cabrito, bo lomito, bo galiña cu hueso sin hueso, nos ta prepare pa bo completo. Yama nos 582 41 7. Sobi bestia chikito. Nos tine pia di porco asina aki, dushi sabroso pa bo stoba. Nos tine na Carniceria Central. Bishita nos, yama nos, hasi bo pedido, 582 41 7. Bo ta djis pasa buska di bo e ora. Jumana Meubels, Cero florin den man. Cero florin. Tuma bo mueblesnan, muebla bo cas y paga te Februari. Nos ta keda na Cumaná y nos ta keda pa bou di Setco Esso Ville. Big Wheel Lottery, katochi di dos, tres, kuater sifra, premionan bon pagá. Nos tin e katochi aki ku premionan bon pagá. Kaminda bo ta mira e logo di Big Wheel, kumpra i nan pasobra bo ta gana i bo ta kobra sigur. I tur djaweps, tur djadumingo e Super Five, tres florin bo por gana 50,000 florin. Atco Concrete, Bo mester santo bo basha santo bo pleister. Bo mester di bo blok i bo pavers. Bo mester bo cement prepará den su barí grandi di ready mix di Apex. Tambe nos tin pa bo. Atco Concrete ta bin di levre, anto ta bin yené pa bo nechi nechi. Wou bo tin bo personal kla pa traha. Atco Concrete ta sigui duna e servisio ku pueblo meresé. Ecotec, barí pa kas ku ta karga mas sushi. I tambe baki grandi pa hasi limpiesa. Nos ta pone baki pa bo, nos ta pone barí na bo kas pa bo. Ecotec, barí pa bo negoshi. Ecotec tin e servisio aki pa bo. I Taco Bell, dushi taco, soft taco, hard taco, fiesta fry supreme, quesadilla. Yega Taco Bell awor ku e muchanan, nan ta keda kontento pasobra nan ta gusta kome Taco Bell. Awel bishita Taco Bell na Santa Cruz I Sasaki, drive thru e restaurant i tambe patras di korte. Bo ta haya na Kinikini Building, Taco Bell ta warda bo. Sabroso! Nos ta warda riba bo. All to car! All to car, taira pa auto, taira pa truck. Nos tin e tairanan pa bo. Nos tin regalo pa e muchanan, bisikleta pa mucha chikito te ku adulto, ha? Pa bo hasi bo deporte di bisikleta. I tambe si bo mester di un outonan di koriente chikito pa e muchanan pa bo hunga ku den pa ora bo ta hiba nan bai kore den un parke lot grandi asina aki, awel esei tambe nos tin pa bo pa bo regalá e mucha pa e aña komo regalo pa fin di aña. I Primito Pest Control, e raton matadó Tene man i spar plaka, e kampaña ku no a kaba ainda. WhatsApp nos 592 0801 òf yama nos 588 4000. Primito Pest Control ta kaba ku tur insekto, e e loke ta e e kakalaka, e raton, djaka etsetera, fruminga, tur kos ku ta molèst kome hen, nos ta handle pa bo ku Primito Pest Control. Nos ta bai kontinuá ku mas informashon pasobra hopi notisia tin awe, tende? Hopi. Noticia parti, ayera den af awe mardugá speed awe bai drumi trempan pero awe mardugá mi por drumi bo mes sa ta drumi entre dia o ke men um, mi acompañá Brian Coleman y mi demas coleganan enter mardugá tabata hopi druk accident mas o menos dos or di mardugá tabatin un desgracia basta serio um, ora ku habitantenan di Washington na nort a bati alarma pa un zonido fuerte despues di impacto tur luz a paga den kas. Coriente a bai. Ora sa riba foto pa con auto marca Toyota Motero Alteza pegá den boshi wai coriente un palo di luz kibrá den dos pida. E habitantenan no a basilá bati alarma mesora na polis. E chofer a logra saca e auto y trot bai for di e sitio lagando basta daño tras. Ora cu polis a yega den e area cerca di CMB Noord a topa e auto y e chofer a sali for e auto y core bai na pia. Polis a cuminsa un persecucion na pia tras di e chofer y no mucho leu a logra detene e chofer di Alteza. Aki accidente aki a causa cu varios parti di Noord a keda sin coriente, Gasparito, Bubali, un parti di Sasakiweg y hasta na Palm Beach. Personal di Elmar a bin den ora di marduga pa traha riba e problema aki. Pasobra dado momento bario keda sin coriente y manera bo sa no tin un hende na El Mar pa bin, nan tin cu saca un hende di El Mar, saca un hende practicamente for e cas pa pasa El Mar busca otro trahador pa nan yega y asina a bin traha riba e fayo aki. Simultaneamente en dado momento coriente a bay na Dakota tambe parti di playa rond di Cas di Cultura y banda y ora a puntra na cuminsamentu Elmar a pensa cu ta e accident na Noord, un dado momento e sistema a faya y a trece mas reto pa otro substationsnan y en todo caso un substacion na Sabana Blanco lo a haña den problema y a bin abou of parti di dje a bin abou. Esei ta e prome indicacion cu nos haña for di Elmar. Un rato despues a resulta cu no, den Stadionweg ta tin un aparentemente un kabelstoring E kabelstoring a kousa pues ku parti di Oranjestad, Dakota a keda sin koriente. Eran tambe ora un otro ploeg di Elmar mester a bai pa atendé ku e reto ei na e momento ei a dura basta largo. Despues di kuator di mardugá ainda mi ta mira riba Facebook ku e bario tabata pidi pa pa koriente, ku a para ku e koriente den playa ku Dakota. Pues. por lo menos tres bario den Nort, Playa, un parti, un parti chiquito sí di Playa, pero tambe un parti di Dakota a pasa un mardugá sin airco, of un parti di mardugá sin airco pa motibu di un, promé un aksidente na Nort i despues un fayo simultáneo un aksidente, p'esei Elmar a pensa ku ta huntu, pero ta un fayo den Stadionweg aparentemente lo a kousa un problema ku un parti a kai afó. Mesora e téknikonan di NV Elmar a aktivá i a perkurá pa purba pa hopi hende ke koriente mesora, pero promé ku por suministrá koriente mester por detektá e fayo, pasobra si no koriente ta bole bai. Mester a detektá e fayo, anto e ta bypass e fayo ei pa asina suministrá koriente miéntras ku mesora òf awe den dia ta bai pa korigí e e fayo, kabelstoring, si segun un fuente a informá nos ayer anochi awe mainta despues di e fayo aki di NV òf ku riba e ret di distribushon di koriente di Elmar. Abo na nort na Kamay na ya bo sinti nada no? No, no, a drumi straight aki, brother, koriente un bai banda paso e ta leu leu for di área di Washington. Den nort mi ta asi, pero e afektá i tur kos tabata bon ki banda, danki Dios. M'a drumi mardugá tambe, m'a drumi pasá di dos or i despues m'a lanta, m'a spierta, bo mes sa, m'a spierta un rato mainta ei i despues m'a dal un drumi, m'a lanta banda di nuebe or i algu, prepará, ainda mi komi si, pero mi ta bai dal un komida esaki. Bebe un sopi ei wak. Pa koi forsa aki. Duro, duro. Mañana ta ranka sali. Un hende puntra mi, e orea ku bo ta papia di dje, orea di porko ku tin na Kampion Self Service, ta orea lokal òf orea importá? Lokal. Ta orea lokal, ruman. Oke, pa bo sa, oyente ku a puntra, aki ta porko krioyo. Gordo. Kriá. Bai bai promé ku dos ora ta hayo. Aki na Aruba ku kiko ta ki ki ta kria porko ne kaski batata etcetera? No, ta depende no. Tin hende ku deskuresi kuminda, pero tin hende ta kria nan bon. Tin hende ku kumpra nan kuminda na na Santa Rosa, pa kria nan bestianan. Kada ken ta kria nan bestia na nan manera. Ta depende e forsa. Porko krioyo i nan ta bende orea pa bo traha suls kuné, suls fresko, nada ko friu. I bo ta haya e pika promente, madam Jeanette tambe bo por kose. I e piská ta bayendo manera pan kayente. Esnan ku ta buskando piská e konofe, e sorry, pikuda ku mulato, bo tin ku bai lihé pasobra e ta bayendo manera pan kayente. Hende awor ki bo mes sa, gobièrnu a anunsiá ku tur hende mester keda kas, en ke pone toke ta keda, pero wak bo keda bo kas i e ora bo tin ku traha kuminda, bo boso tur kome huntu no. Sabroso. Bo sali bishita otro ke men tenta keda kasi. Mañan nos tin un sorpresa pa bo. Mañan den nos ultimo informe di Enfoke nos ta bai konta bo algo ku nos ta bai hasi pa bosnan e e fin di aña aki. Pero keda bo pendiente. Mañan nos ta konta bo. Pero mane gobierno anunsia awe, buska bo Coca-Cola, Buska bo pan yená, buska bo snacks, bo ham, pone na kas anochi, bo tira bo pagara i pa bo habri bo aña i probablemente ta nai kos ta keda tambe, pasobra e fiestanan a kan a kanselá, tur kos mester sera trempan, pa aña nobo nan a duna te un or di mardugá, pero si ku pa kasino, negoshonan mester sera mas trempan, no mag tin fiesta i no mag tin aglomerashon, kasnan no mag tin mas ku sesenta hende paden, 75 hende pafó. Reglanan ku gobièrnu a a introdusí pa por mira kon ta kontené e omikron aki, pasobra whether bo ta gusta e gobièrnu òf no i kon nan a maneh'é, bo ta hañ'é bon òf bo no ta hañ'é bon, bo ta haña ku nan ta bon ehèmpel nan mes òf bo no ta haña nan mes komo bon ehèmpel, echo ta ku tin omikron na Aruba, echo ta ku e ta un problema mundial, echo ta ku e no ta un problema di salud ainda, danki Dios, hendenan no ta yega na hospital, hende no ta bira hopi malo, pero e ta un problema laboral, hopi hende ta bira malo pareu, negoshinan tin ku manda hopi hende kas, hopi hende ta pone ku negoshonan tin ku sera, tin algun negosho ku mester a sera pasobra nan no tin personal, tur hende ta ku AO. Anto e ora esei tambe ta un problema, e ora no médiko pero ekonómiko, un problema laboral. Hopi hende ta bai SVB, ta meld ziek i pa bo meld ziek na SVB pa motibo di Covid, bo mester a test pa Covid. Ke men ora hende bisa, no, no worry, hasi un self test, asina meneer president dice busca un self test keda kas, leuk, ora bo ta doño di bo mesun negoshi. Ora ku bo no ta depende di SVB. Pero ora bo ta traha, ku bo tin un seguro pa enfermedat di trabou, bo mester bai bo dòkter di kas òf un dòkter. i e mester manda bo laboratorio i bo mester haña un tèst i no ta bo doño di trabou, no ta SVB, sino ta DVG ta determiná ora hende bai den kuarentena i ora hende bai den isolashon. Tin bia ta bon pa nos keda ripití pa hende komprondé pasobra un ta bo kasá ta bisa bo, ey no, mi ke bo keda kas, ami ta keda seis dia kas òf dies dia, no, ni un bo amigo ni bo hefe. DVG ta yama bo bisa bo A base di bo test bo ta keda dies dia, ta dieskuater dia, ta shete dia, ta nan desishon, anto a base di esei nan ta higa den un sistema ku despues nan por yama kontrolá si tur kos ta okey tambe. Awor tin hende ta yama mi ku nan test positif, nos ke ripití tambe i DVG a anunsi'é, SVB tambe a anunsi'é, meskos ku bosnan ta birando malo na shen, doshen, kuatershen pa dia, Den e grupo ei ku ta bira malu, tambe tin trahadó di hospital, tin trahadó di SVB, tin trahadó di DVG. Ke men nan tambe tin problema i limitashon ku rekurso humano pa hende pa traha. Ke men e ta dura, ami mi a dura dos tres dia promé nan yama mi pa chèk si tur kos ta okey. Cubo tambe probablemente e lo ta mescos. Tin un scarcedad di manpower, scarcedad di hende pa traha na DVG y nan tin un backlog pa por yega na tur hende. Un tiki pasenshi, nan ta yega si, keda cas trankil tok, na dies dia bo tin keda cas. Ke men, un ta cos cu mañan bo ta sali caba, relaha bo curpa. Mayoria hende cu mi papia cune ta keda ta bira malo un dia, por ta un dia y mei y despues nan ta bon. Ata cos sali kispi, los e abo. Si Fernando sali ki récord total. A ver si. Den, den crisis team ta los kos. Sí, sí, nee, maar agrado sorry, so. Dus nami te buscando mi e-mail aqui. Let me wak aqui. Aí mandei para enfoque también. Enfoque por December 2021, según resumen de AWE, 68 personas a recuperar. Y un, escucha aquí, pone mal por corazón, de número diablo está, pero net digri de número diablo. 68 persona rekuperá i un total di 667 kaso nobo di Covid 19, seis, seis, shete, kitando e self test di e prome minister na su kas ku a test negatif, seis, seis, shete ta e sifra positivo di Omicron of Covid den e kaso aki na Aruba. Kaso nobo di Covid a keda registrá di kual 87 ta no residente, ta hendenan bibá den exterior. E sifranan aki ta representá un positivity rate bou di nos residentenan di 57%. E kantidat di kaso. Mas ku mitat di hende ta positivo bai tèst, bo sa. Mas, mas ku mitat ku a tèst ta positivo. E kantidat di kasonan aktivo di Covid 19 pa awe ta 2109. E no a dura ni un konferensia pa nan anunsiá ku ta yega 2000, ku el a yega 2000. 2109 i e kantidat di fayesido relashoná ku Covid ta 181. Datos ta ilustrá kasonan nobo di Covid ku un averahe semanal di 283 kaso pa dia i un averahe di positivity rate semanal di 42% pa dia. Aktualmente na Aruba tin ocho persona interná debí na Covid. Ocho persona interná debí na Covid di kual den ICU no tin ningun persona i riba piso general tin ocho persona. Na Colombia tin aktualmente tres persona den ICU i ningun riba piso general. Ke men e sifranan di di hendenan interná ta ménos, pero e kantidat di kaso positivo ta kibrando un rèkòrt nunka bisto na Aruba. Esei ta e situashon ku Aruba ta pará aden na e momentunan aki. Un informashon di ku kaba di drenta ayer nan want'é te ayer ku ta kuashi shei 39 nan want'é te banda di atardi nei. Awe nan sak'é trempan trempan pa asina nos por lòs riba e pueblo den notisiero di Enfoke seis seis shete ta e number nobo di sifra pa awe pa loke ta e kasonan positivo i mi ta ripití tin kantidat di hende ku ta test na kas self test i nan no ta bai test na na laboratorium ofisial ningun laboratorio ofisial nan ta hasié nan meta zik uit na kas i despues ku nan bolbe test negatif meskos ku prome minister di Aruba ta test na su kas mes el a hasié varios biaha el a hasi varios test tur a sali negatif e por sali na momento ku abo ta tuma ehèmpel di esun ku ta bo ta kere den dje Ok, bo ta kere den un mandatario, un hende serio, bo ta kere den dje, bo hasi bo self test na kas tambe, si e ta negativo, bo tambe por sali bai kaya. Pasobra Prome Minister tòg esei ta e maneho ku e tin i ora ku bo ke duna un ehèmpel na un pueblo, ta esei ta e pueblo ku su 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 ehèmpel, ke men abo ta duna ehèmpel i manera nan a bisa tambe Patrick, nos ta nos ta bringando ku un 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 virus ku nos ningun hende ta mir'é. Invisibel. Invisibel. Labi nan hende nan a traha un meme di dje mesora. Mi wak sta den e chat pa nos mustra na e pueblo Kiko ta, tin un meme ku nan a traha di dje tambe, um, ku e, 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 E hendenan ta, e hendenan ta rápido, rápido, bane clarita, rápido, rápido, rápido ku ku trahamento di meme, ante ki, e mandé ki nan pa nan pone, pero mesora nan ta traha meme anto pa pueblo por ateki. Un hende please regalá Evelyn un spiel, ya ku el a bisa ku nos pueblo tin un enemigo invisibel. Mehor lo wak wak mira spil, anto ora bo ta sa ken te enemigo invisible ku e no ta mira, pero si pone su mes spil, e por mira e ora ken te enemigo invisible ku pueblo ta referí na dje. Ke men esei ta e parti di chistoso ku hendenan ta bezig kuné riba retnan sosial den momentonan aki. I den e kaso aki tin mas kos ku nan a pone, mas memes ku nan a pone durante dia i bo por wak nan despues i nan tambe. Mientras tanto, papiando, sí, ¿qué bai, bai, bai. Bai, bai, bai. Papiando di, di e aña pasó, nos a keda ku dos noticiero mas awe i mañan. Um, nos tambe está repasando tambe kon nan ka pasa e, e último tempo aki. E aña aki, pa loke ta trata aktividatnan policial, kasonan serio ku tuma lugar den nos isla, tòg tabata bastante. Um, pa un aña ku nos a tin toke de keda, uh, lockdown, uh, nos a tin limitashon pa por mobilisá riba nos isla. Uh, ta tin hende ku mester a traha lunanan largo for di kas, lugarnan ku ta será, um, hendenan sin trabou, etcétera. El a pone un peso social grandi. Señor José Laclay, Lito Laclay, um, vocero di Cuerpo di Polis di Aruba, a sinta con nos y tambe a analisa y um, resumi e cantidad di casonan cu Cuerpo Policial Aruba a atende durante e aña cu ta cabando aki. Hopi caso, hopi cosa pasa y manera bo sa, cu tur bon fiesta, bo ta invita tur hende. Tur hende bin come, tur hende bin bebe. Ta ora e fiesta kaba na pelea, e ora tur hende ta kòrda ku ta eksistí polis. Nan ta yama e polis bis'é. A ber, bo a ke pasa marduga, anochi ta na gusto, partimen di sla, tiramen di bòter, hende na resultá heridá. Na un a na detené hende na gusto, na gusto. No, e biaha kila skapa den honeymoon segun mi ke tu bai. Anto e e e e i un hende bai hospital tambe heridá i otro a na detené pelea formal na gusto. Ora ku tin fiesta ku resta aros kon pollo, niun hende no ta yama shen bisa e meneer si bo tin un patruya ku poko hamber ni nada di hasi pasa mi kas mi resta un un poko aros kon pollo of a resta un pida bolo di pistacho. Invita invita Michelle, Rasmijn, Yonchi, Kok nan aki bisa nan pasa Tur bolo pa bo. Nan ta nan ta bai tur aros kon pollo. Pero asina ku tin pelea, ku tin bringamento, e ora nan tin yama polis. Pero kiko mi ke bisa ta, na final e e Elizeth Cruz ta bisa diferente, pero mi por bis'é awoki den aire, pero tur problema di henter pais ta bin end up den skochi di polis. Polis tin ku atendé na final. Ke men ban puntra i nos a puntra kon aña 2021 a bai pa e defensornan di lei, e grupo ku tin ku garantisá seguridat nashonal, garantisá orden públiko i garantisá ku nos por biba trankil den un pais ku tin òrdu. Si nos wak, no nos kuminsá na e asesinatonan. Pa ku aña 2021 te awor aki nos tin ocho asesinato di kual nos di Kuerpo Polisial a resolvé shete, pende pa esun di ocho tambe. Ora ku nos a relat'é kiko ta e motibu prinsipal pa pa loke ta e asesinatonan òf ki ki medio wòrdu usá pa ku e asesinatonan, nos ta wak seis di nan ta uso di arma di kandela. di cual dos ta pa hincamento y seis ta pa uso di arma di candela. Por a konta nos tambe algu ku nos ta mira e aña aki ta ku e asesinatonan aki mayoria di nan a wòrdu kometí pa personanan bou di 25 aña di edat. Sí, si nos wak bon e promé dosnan tabata entre diesinku ku dieseis aña i si nos wak e restonan tabata un average di bou sigur di 25 aña. Dus esaki tambe ta algu ku ku ta sali bin dilanti pa nos di kuerpo polisial. Dus ta edatnan relativamente yòn. I ora mi papia ku koleganan di reshershi over di investigashonnan, dus nan ta papia di hóbennan ku loke loke nan loke ta resaltá di nan ora nan tuma interogashon di e persona ki ta persona ku di un òf otro manera no ta nan bisa no ta kompletamente bei. Dus palabra bei ta e por ta palabra ta difísil ta ku di un nivel di IQ bastante haltu. Dus ku ta hopi peligroso pa nos di kuerpo polisial pasobra ta hendenan ku praktikamente no sa òf pone den balans un problema i kiko ta resultado ora bo usa un arma di kandela. Despues di aña 2020 nos no tabatin niun asesinato. Si mi no ta ekiboká 2019 nos tabatin seis asesinato di kual un parti di dje en bèrdat tabata usa arma di kandela pero atrobe ta un kantidat difísil pa bo midi. Atrobe e sifranan ki awor aki Nos trabou komo kuerpo polisial ta pone un traha un jaarverslag ku ta kuminsá susede den e promé kuartal di 2022 i entregá esaki na nos Minister di Hustisia ku lo bai fiha e maneho pa ku 2022 riba por ehèmpel arma di kandela, por ehèmpel kon nos ta bai sigui pakan e problemanan aki. Si mi no ta ekiboká George e aña aki tabatin seis morto den tráfiko atrobe no e motibonan di e morto den tráfiko ta varia bastante loke nos ta wak si ta ku Tin un averahe di 561 dalmento pa luna ku nos di Kuerpo Polisial ta tuma, di kual 15 di nan ta korementu bou influensia di alkohòl. Loke ta remarkabel si e ta un trend ku ta bayendo basta aña kaba ta ku 65 di e dalmentunan aki ta hit and run, dus hendenan ku ta dal outo kore bai. Bo bisa gran parti di e dalmento road service ta tuma nan pa nos, asina ku nan tin tur papel na òrdu, asina ku un di e papelnan no ta na òrdu mesora nos departamento di tráfiko ta tuma òf traha un rapòrt di e dalmento aki. I ya, e bo por bisa e trabou den tuma dalmentonan a baha, pero di otro banda bo tin ku bai invester tempu awor aki den e investigá e hit and runnan pa bai tras di dje i wak ken ta e persona ku a originá e dalmento aki i ken a kore bai for di e dalmento aki. Nos, mi ta wak ta retonan grandi na kaminda, tin diferente kosnan pasando i Atrobe e parti bon ta ku nos nos isla nos oplossingspercentage dus e e persentahe pa resolve kasonan ta bastante grandi si nos wak bon si tabatin ocho asesinato den 2021 nos a resolve shete si nos wak atrakonan den 2021 nos tin 26 atrako di kual mayoria tambe ta ta resolvi esaki ta e parti bon di esaki pero atrobe loke nos ta investera tambe hopi ora aki ta riba e parti prevenshon. Si nos wak bon, nos nos tin un atrako por ehèmpel, nos ta bai investeer ku e komersiante unda e atrako tuma lugá. Por ehèmpel e último e inside job na Pizza Hut, nos tin ku papia ku e komersiante bis'é, ey bo sa, nos ta konsehá bo usa sierto geldtranspòrtnan, kual no ta no ta kosta bo hopi plaka, pero ta prevení ku e buf ta bai pensa, ey bo sa, esaki ta un lugá fásil pa bai atraká pasobra e hendenan mes ta transportá e plaka. Atrobe si bo laga un kompania asina ki transportá e plaka, e kompania ta sigurá. Dus una un. Di un banda bo no ta bai perde plaka i di otro banda bo ta bai koperá ku e atrakador duna e plaka i lag'é bai i di otro banda bo ta bo ta haya e plaka for di seguro bèk. I nos praktikamente awor aki manera ta bayendo praktikamente tur atrako nos ta bezig ta resolvé. Mi sa ku 2022 ta añanan di retonan grandi, nos ta wak na kaminda kaba e pandemia nos no tene laga mi pone asina aki bou kontrol. Esaki ta trese un peso grandi pa nos kuerpo polisial si bo si nos wak awe por ehèmpel si Medidanan lanta, dus si ta bai tin mas medidanan. Esunnan ku ta e úniko bevoegd pa hasi kontrolnan si konforme e Ministerio di Regeling ku e tres ministernan ta firma ta Kuerpo Polisial. Dus mas medida bo bin kuné, mas kontrol nos di Kuerpo Polisial tin ku hasi ku diferente stakeholdersnan aki. Dus mi ta wak e retonan grandi pero atrobe di otro banda ku fe, speransa i perseveransia nos ta bai logra den 2022. Esei por eso señor Lito Laclay, e ta vocero di Cuerpo Policial y a bisa nos, e ta bon noticia toch, Smith, paso di mayoria di e asesinatonan ta resolví, mayoria di atraconan ta resolví, dus e, e porcentahe di resolvé casonan, ke men casonan ta tuma lugar, pero no ta gara e ladronnan. Esei ta un bon notisia. Esei ta un bon notisia. Un dje kasonan ku tòg i i ku te na momentonan aki no tin ningun ningun indikashon i esei di bia famia ta poko doloro. ta tin dolor kuné. Esun na e parking lot di Paseo Herencia. No tin ningun camera y banda etcetera adecua, pero den tur loke e team investigativo a haci den e buskeda tur rond e bandanan, no tin ningun caminda te na e momentonan aki cu por bisa cu e persona aki a ser tumba for di e piso. Te na momentonan aki tur kos ta mustra ku ta e mes a bula. Ok, e mes a bula. No tin ningun, ningun, ningun tur konmovishon. Ora bo wak, no mes tin kamera di bo bo bisa mañan ku ta tin un kos a pasa. Pasobra tin kaminda ku bo ta vòlg de laatste un paso di tur hende promé ku nan yega kaminda ku nan supuestamente lo por a yega. Anto den henter e proseso Pasobra por ahí hende ta traha storia riba reda social, anto esei ta pone ku ta trese un bruhamento seka e e henter e korto. Tur esnan ku a pone típikonan aki, komo si fuera nan ta tei, a yama tur aden, i tur a bisa, no, ami ta sa, mi ta tei, ta hon, m'a pone pasobra m'a tende. No, e ora e bon, e konen, esei bo mester ta kouteloso ora bo ta pone konen riba reda sosial pasobra outoridat, outoridat ta hala bo aden. I netamente esei ta loke sosodé i nan no por a prueba ningun kaminda te na momentonan aki ku e persona aki a wòrdu agredí i tumbá for di e piso di e parking lot na Paseo Herencia. Te na momentonan aki tur kos ta mustra ku ta e mes lo a bula for di e piso i ku konsekuensianan fatal den e kaso aki. Um, tambe Aruba, mi kier acorda bo riba Foot Fit di Birkenstock, bo mes sa, bo sandalia, bo zapatonan confortabel, um, pa bo habri aña con bon slof na bo pia di Birkenstock, awel bishita nan, nan ta keda riba LG Smith Boulevard, i tambe pa cuido di bo huñanan di man i pia, un bon massage, drecha bo cabey, Backstage ta warda ariba bo. Asina ta, nan ta warda riba bo. La Moderna ta e pakus di pueblo, paña pa henter famia. Nan tine pa bo na La Moderna. E pa bo habri aña bon bistí, ta na La Moderna bo mester ta. Pasa bishitá La Moderna. Diariamente ta haña paña nobo, pañanan di último moda. Bishitá nan un rato, nan ta warda bo na La Moderna pa bo prepará bo mes, pa bo habri aña pegá, manera ya bo sa. Esei ta na la moderna. Hende homber y hende muher, mucha y hasta sapato pa mucha, importante pa bo sa, y nan bo ta e sapatonan pa bo yu. Lucho Towing, bo mester takelwagen, 593 41 25, y tambe truck pa mudamento, servicio di forklift, Lucho Towing ta duna e servicio aki. Laboratorio familiar ta haci testen di covid, ke men si bo ke un servicio bo mes ke paga bo ta bay, Hasi bo testnan na Laboratorio Familiar. Bishita nan 583 14 15 i tambe testnan di suku, testnan antigeno prostatiko. Habri aña hasi un test kompleto, un test general di bo sanger pa asina bo sa kon ta ku bo salud. I na Laboratorio Familiar, ku ta laboratorio akreditá ku normanan internashonal, ta hasi esaki pa bo. Shornan, awe ta djaranson, awe ta dia di bai ke pasa, bai saboreá e all you can eat sushi! Sí, dos ora i mei di unlimited sushi, bintinuebe dòler pa persona i bo ta kome bai gol. Òf pasa Café de Plaza saboreá un satei ku batata. Esei ta na Café de Plaza. Òf mainta trempan, bai trempan bani Mumba òf Hadicurari, sinta rustig, laga nan yuda bo ku bon desayuno i ku bo mimosa tambe. Esei ta aya na Hadicurari, ku ta habrí awor aki tambe pa un dushi lunch, un bon piská hasá. I pòst tambe ta warda bo. I pòst, sí, i pòst ta warda pasobra abo por hasi bo pedido libremente online pa loke bo no por haya na Aruba kumpra, bo por hay'é. Kachó ki ta mane, kachó ta kompañá mi konstantemente den e notisiero aki i bo mes sa. I i pòst bo por shòp tur loke bo ke online i kaminda ku bo ta, nan ta bin tresé pa bo. Esei ta e servisio di e-post Aruba, no lubidá. Tambe shònan bai pasa na Island Finance, anto buska un un loan ku bo si bo ke kumpli ku algu, bo ke bai biaha otro aña, bo ke drecha algun kos na bo kas, Bo tin, bo ke kumpra ku un plan nobo, algu nobo, un proyekto nobo, bo mester di un suma di plaka, awor e ora no ta problema, bo ta bai Island Finance i nan ta yuda bo ku e suma ku bo tin mester pa regla bo kosnan ku bo ke regla. Wind Creek, Cresta di Seaport Casino, ranka palan i gana plaka. I tambe mesanan di wega, e kasino ku lokalnan ta gusta bishita, ta Wind Creek, Cresta di Seaport. Casino. I m'a bisa bo kaba den ku dos or dies minüt bo tin ainda pa bai buska bo saku di pikuda i bo saku di mulato aya na Kampion Self Service. Sali na kareda bai buska di bo, nan ta warda ariba bo i bo promènte pika i bo orea di porko pa bo temperá. Bai Kampion buska di bo mesora. I nos ta bai kontinuá ku mas informashon. Peter bo ta ei? Nos ta manda un klabu. Nos ta presente aki for di Politiewacht Ponton. A mira distrito 2, distrito di Noord. Aki nan. Sí, sí, sí. Op la playa aki nan. Eh, Central Post ta Chipolite nan ta ta dirigir polis. Chipolite. Chipolite. Tempo ya, pa tras. Aba mak me wari polis bieu, speed. Por laga, haces un drama haya di koi si tempo ya. Es un bieu, no? Es un es un Es un delante camina es que hoy no está. Ah, ok, ok. Sí, tra eh, Mi mai mi mai mi mai mi mai será Nancy, no? Tempo e recherche andava da fecunda, cultura gente aí. Eh, mami botar ya, botar Pero pa atrás de Central Post. Aha. E tempo di, di mucho gente na Aruba, que me warpa ta chiquito. Anto, e, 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 bo me sa, e, mi tata hiba mi warpa, so mas, kui malo mucho, anto, ele hiba mi, anto, era koi su drami. Oke, mi hiba mi de sal, esa que de sal, wak ya, esa que de, eh, esa, tempo koi si da, da, wa comandant, después le mira, hoofdcommissaris. Ta su drami pasobra e e e e ke men sa keda yawe sèlon ku kakalaka sa keda sèlon ku djaka den mi sa kiko bo ka bisa nada den bo pensa ki bravo nan ta mi ta mucho pa tami don amo bo ta hunga den Bo lubida. Mi ta lubida no. Pero abo ta kore wara ni bon bon, so bo tata tabata traha recherche tempo i dan banda na Sí, nos a bai pa tras. Wow, bele kende ni? Wow, ben go laga. Daphne Francisca, tur e guy na ki to um Kon yama e guy ki di di strandpolitie ei, ku ta kapitan e guy yong. Felton. No? No, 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 guy yong ta. Pero ta polis, no bira polis después ta eta eta ko di ko di boto. Um, Gomez? No. No, no, Gomez e polis. Roy de Cuba, no, no, no bota bota hende bieu, mi había na strand politie awo, un guy jong. Su tata tabata jefe di recherche. Jesus. Um, Bertrand. Sonny ah, Bertrand. Aha, ahora Maritim. Maritim, sí. Sonny Bertrand tabata jefe di recherche. Hopi ya, era jefe di mi tata. To, tempo ya tata Donny Laclay, eh, Daphne, Francisca, Rebo di Fecunda, Thijssen. E centralist mas cómico ku ta tin e tempo ei tabata eh, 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 ta kon yama eh, eh, ma lo olvidar su nombre. Um. Mencho? Aha, Mencho Rovel. Sí. Aha. Ke men, ete, e, e centralist. A mi ta Mencho, sí. A mi ta mucho. Chipo Light, sí, mi ta kora. Ene kontami di, hopi hopi di Jesse. Na biba trai mi kaya, na biba in Beatriz-straat, sí. Pero esei ta e tempo ya. Tempo di nos tempo, ante bisa. Pero e tempo na pasa. Oki ta moderno. Eh, Marco a move, no tin nada mas bista for di eh, área di hospital, no? Eh, para así nos tin un bista na parte final aquí, eh, cerrando cabo pa sobra eh, nosotros pabo e informe, nan, e informe principal a ta con gobierno a anunciar que ta verscherp e medidanan, esei ta un um, noticia que nos a trece pabo um, for di inicio cabo, nos a trece parti di eh, Dr. Cáceres, nos a trece parti pabo di um, minister president, señor Evelyn Wever Croes, nos a trece parti pabo di e parti di eh, señor Dangui Oduber, e parti turístico, di turismo. Si bo por a falla, nos ke bisaba e horario di cierre ta bira mas trempan. Awor ke bira entrante mañan dia 30, Tur negoshi tin ku sera diesdos or di mardugá. Kasino ta sera un or di mardugá. Promé di januari 2022 establesimentunan nokturno por keda habrí un ora mas, te ku un or di mardugá. En bes di diesdos or, e por sera un or. Restorant máksimo seis persona na mesa. Den rum shop máksimo kuater persona, máksimo kuater mesa di un máksimo di kuater hende. Ke mester diesseis hende so por tin den un rum shop. Entertainment, um, máximo cinco persona den un banda riba escenario. Encuentro familiar, social o familiar, máximo 60 persona pa den, máximo 75 persona pa fo. Tiramento di pagara, gobierno ta pidi, comerciantenan por tira pagara te cu 12 or di merdia dia 31 di december. Ke men, Ke men, otro mañan ta te 31. 12 or di merdia. Ke men mainta, bo por cuminsa tira bo pagara fe 8 or bay ariba, pa 11 or bo cuminsa bo tira bo ultimo pagara, pasobra 12 or. Tin silencio di pagara den den comercio. Y aki no tin no tin tampoco di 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 Renaissance, no tin Renaissance. Metacorp, no tin niun di e grandi. Mi sa si Marriott tambe ta tira un grandi. Nos tin ku puntra si Marriott su pagara lo bai door of nan tambe a a cancel'é. Marriott hopi bia ta pa turista, pero um, tambe Marriott tin un pagara masha largo, mi ku ta sali di un Marriott pa e otro, pa e otro, pasobra ta tres Marriott tin banda di otro nan, Marriott Resort, Marriott Ocean Club y Marriott Surf Club. Dus mi se wak si nan ta sigui ku nan tradishon of nan tambe ta par'é. Vários negoshonan grandi um, a anunsiá ku nan ta para e pagara di aña pa evitá aglomerashon um, di públiko, aglomerashon di hende. E aña aki gobièrnu ke pa bo habri of pa pidi tur hende pa mirando e sirkunstansianan um, di Omicron habri bo bo aña na kas i um, keda kas, hasi bo kona fi kas. Mañan nos ta anuncia algo pa bo relaciona ku e parti aki di keda kas, um, pero keda bo pendiente pa e Nada mal, nada malo, nada malo. No, no, si ka nos ta kos bon so tin, brother. Nan no falla. Pa loke ta trata na e último parti, si bo por escucha nos lat, um, e, e resultado a sali un rato pasá di e Kasonan di awe, kasonan di coronavirus, vacunacion y hospitalisacion na Aruba. Awe 29 di december nos tin 667 kaso nobo, 667 di cual 87 ta turista, ke men 580 gran mayoria ta hendenan residente, Rubiano, local. Activo, nos tin 2109 kaso activo, di cual 1574 ta local, 535 Kaso aktivo awe ta turista, no residente. Um, hendenan ka rekuperá, nos tin, nos tin kasonan ku ta positivo, 19.021, i di kual 16.731 a rekuperá. Ke men, um, nos tin mayoria hende, pues, e, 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 loke ta keda meimei, obviamente, ta e, e kasonan aktivo. Um, tin 181 morto, di kual 177 ta lokal, 4 ta turista. Um, 84.671 persona a vakuná, aunke awe gobièrnu a papia aki di 70 i piko por siento, 71 òf 73 por siento di e pais ta vakuná, nos mester yega 85 pa 90 por siento pa papia di herd immunity. Ke men nos tin dies i piko mil mas pa bai si nos ke yega nan. Tin dies i piko mil hende so a vakuná pa e booster shot. Gobierno ta bisa nos entre 12 pa 5%, entre 6 a vacuna pa booster, di 3. Ke men vamos a, nos mester 80 y pico por ciento ainda, dus hopi mil hende mester tuma booster shot ainda. Uh, actualmente tin 8 persona hospitalisá um, na Aruba, eh, di cual eh, den ICU tin tres persona um, hospitalisá, pero ta tres persona hospitalisá den ICU na Colombia, no na Aruba. Dus na Aruba tin cero persona um, den ICU, nos espera mas ku por por mantener esei asina tambe, pasobra tanten ku ICU ta nos ke usa e palabra bou control, pasobra e ta fastioso, pero si e ta um, um, ku tin, no tin hende ei den, e ta un situashon ainda ku nos por uh, manehá. Dr. Cáceres a bisa awe den nòmber di hospital ku um, e situashon ta ku na hospital tambe tin hende ta bira malo, e personal tambe ta kontagiá, nan tambe mester bai kas, tambe ta bai AO, tambe ta bai 10 dia den kuarentena, den isolashon, etcétera. Ke men e retonan ku abo tin, e trahadó di hospital tambe un hende ku bo, tambe un ko, e tambe tin, e DVG tin e reto ei, SVB tin e, Tur hende tin e reto ei. E otro bon notisia ta si ku um, AZV, ku algun siman pasá a anunsiá ku no ta tuma pashènt ku no ta vakuná, e siman aki a kambia su maneho ku nan ta dispuesto pa tuma bou sierto sirkunstansianan pashèntnan Colombia no ta tuma vakuná. nos hendenan bèk. Colombia tambe tuma hendenan ku no vakuná bèk. Ora ku bai pa tratamentu, karakter di urgensia, por ehèmpel. Ke men, nan tin nan reglanan ku si bo no, nan nan a kambi'é i nos a publik'é, ku si bo no ta vakuná, nan no ta risibí bo komo pashènt. Pero aparentemente nan a kit'é tan banda i i bon mi ta kere mayoria di hendenan ku bai bon e kos ta ku nos a tin hopi hende ku a bai afó di Aruba pa motibu di covid i nan ningun tabata vakuná i asta tin di nan ku a fayesé. Anto mi ta kere p'esei Colombia a bin ku regla pasobra e nan ta pidi tur hende bai vakuná anto ya hopi hendenan di biaha nan no ke vakuná nan ta bira nan ta bira e pashènt di mas krítiko ku tin ku konsekuensianan asta fatal. I haña nos den situashon manera esakinan, pero nan a kita e regla ei for e mesa. Un oyente fiel di nos i fiel siguidó di 24ora.com ta señor Gerardo Figaroa, ta un docente di hopi aña, según un docente di skol penshoná. Um, el a manda un app, el a bisa mi, bon tardi Patrick. Ami tambe tabata unu ku no kier a vakuná i awe mi a i awe mi ta interná pa covid den hospital. Konseho, bai vakuná. Esaki ta Gerardo Figaroa, konosido meneer di skol, maestro, penshoná, un amigo di mi di Aruba Lions Club. Um, um, segun mi, su señora tambe ta docente, mi kisa. Pero en todo caso, eh, meneer di skol, pensionado, E ta bisa, e ta un ku ta bisa hendenan no, of e no ke vakuná, no, no ta kere den vakuna. Awe e ta interná den hospital pa motibu di Covid i su konseho na públiko, na tur hende ku konosé ta pa bai vakuná. Un konseho di Gerardo uh, Figaroa i nos ke deseá señor Figaroa, meneer Figaroa, um, pronto recuperacion. Cuida curpa, amigo, paso nos mester di bo pa hopi aña mas um, meimei di nos, hunto cu nos tambe, claro. Um, a bira 2 or di merdia, oyente. Ah, bueno, gente puntra, eh, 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 ah, te prepara, o sea, es, Pascal, ama mire que su portrait mil bia, pero nunca mi tabata, nunca mi mire persona ki personalmente, pero tur polis ku papia kuné, grandi na polis ku ta jefe awe, A polis a kaba ku penshun, te kord'é. E tabata un sentralist ku masha ku masha pikete. E e esta e señor Grovel. E nan yam'é Purunchi, asina nan tabata yam'é, Purunchi Grovel. E polis ku tabata traha wak komandant. Entonces esaki ta su portret ku nan a manda nos. Esaki tabata e señor Grovel, e sentralist ku tabata tin su forma úniko i pikete ora ku e ta manda su mensahenan pa e patruyanan i i i den e kaso aki nan ta nan ta rekordá ainda tempu ku e tabata sentralist. Ke men bo tin un bista esaki ta e persona ku nos a papia di dje mas ku un biaha esnan ku konosé por ta e tempu ei ainda por trese un bunita memoria di djele. Aruba nos tin ya caba 2 minuut pasá di 2 or. Acabando nos noticiero den momentonan aki. Y nos ta spera cu mañan nos ultimo noticiero nos tin bon informacion pa bo, bon noticia. Y splica bo tambe con hunto cu nos, nos lo cana cu bo den e proximo oranan cu falta ainda pa aña caba. Pasobra nos ta ahí pa informa bo y nos tin un team completo. Speed, wou no wak Speed Andrade ta na cas, Patrick Pascal ta na cas. Ami tambe tin un grip, mi tambe a a haci self test. Bo sigui conseho. Pascal a bay lab, ante ora a pidi mi amigo Daki ku ta biba ki banda mi ku su autobus, mi nam un lef den su bus pa mi bai dar un test, pero e di ku mi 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 bo keda 2 ora den rei largu. Nos amigo Daki ku ta gusta bebe su full house tempu di Michalila. Saludo p'e tambe den e area di Turibana ki ta biba. Masha serka mes ki banda. Pero Aruba esei ta loke informashon ku nos kier a trese pa bo. Nos ta gradisi bo masha. Awe ta un dia ku bo mes sa, awe ta djaranson. Un sunchi pa kuminsá drecha bo aña nobo pa bo. Na bo yen energia. Esaki ta un anti-omicron kiss. Ah, bo manda pa bo aki. I Pascal, bo mester, ey, Triki, bo bai kampion pasobra awor ku bo ta na kas bo ta. Ke men ku otro palabra, bo mester kuminsá prepará kos bon pa bo kome na kas. Na kas a selebrá. Bo temperá di mulato. Ah, pasobra mulatonan ta loko loko. Wèl, mulato Picuda, Brazil, promente pica, orei porco pa bo tempera, tur esey ta haya na campeon. Pero awe na cera, maña minda shete di mei sali trempan busca bo saco di mulato trobe, bo saco di picuda. Pascal, resto di bo aki. Pasa un feliz atardi oyente, nos ta consciente cu tur merdia bo tin un opcion unda bo por sigui bo noticianan di cerca. Di kurason, henter ekipo aki for di Zoutmanstraat, for di Nort i Ponton, ta yama bo danki pa bo sintonia i nos ke pa bo sa ku nos I ta hou apresia. tambe. I hou tambe. I for di hospital, nos kolega Marco Espinosa tabata for di hospital i nos ke pa bo sa ku nos ta gradisí bo, yama bo danki pa bo sintonia i nos ta invitá bo mañana merdia na e mesun ora, na e mesun emisora, Boguia 88.9 FM, tambe riba e YouTube page di 24ora.com of riba e Facebook page di 24ora.com. Pasa un feliz tardi y te mañana merdia, si Dios kier. Cuida bo curpa.